le talatala ina fa upenga lave lave pa ia mama malua Samoa wa wata oto atu vete. Wata oto fo ia se va wa mai o na pailango. Whenga tau pa ia ainga. Pa ia lava wa mai o na tu ulaupua ma tu umatamanga. O le ala fo i lea e whenga tai se tasi o na au whaivi i ulasi. A wa e ui ina loloto le moana ai ua ilonga toa manu. Sao o fo i le vau maua a ua ingo atua si vio o. Whapena le tātou por kalame. Wa e ulu filia ulu sa oa. Le nei fo ua tātou toi mafuta le tātou por kalame masani. Le aso sa mua mua o me aso lima lua afe lua fa. Talo fa lava. Le maota sa movi ingo le atua mana unanga masani. Tu sa o atu pidui o li sini au se talia. Va alua male kofa mo valu te simale o iwa fa te simale tolu. Le ata noa le tele sa Crichton ma unanga o lo tautua inai. Si o tatou tofi o Samoa. Te mai moa mai ai talo me o tupu le atupu tau tupu mai Samoa. Se saunoanga mai le afionga le taitai sili. Le taitai o le vaenga wha upwhai e pui pui ai a taua tangata Samoa. Sunga ya tu ila epa fatia lofa awelua na yoti ai ono ngalu malemana Dr. Sailele malia le ngaoi. Le fetalenga ia munitalo ma le whaala wiloa le company Telefonia DTCell. Ia waunanga mwha manuianga mo le mamalo le atunuu. Si mea tunu ma si mea o tai mawaile ata mai le hero po kalame. Le afionga ile li faipule o le itu malo fale ata numero tolu. Tō whale ala le pule rimoni a yafi. Aso soifua ma so whailunga ino le mamalo le atunu i whai ungo ma sina taitasi. A ovi ingo le atua soifua e pei ona langina le telo au whaipese mai Samoa. New Zealand ma au se talia. Whaafeiroa i atua i le anganga whaaloalo. I au na le atua i so se fata tapuai. Le whawhianga ingo le maota Samoa vi ingo le atua. Lau susunga Reven e sau viena le anama le wharetua i a upulasi. Fionga le presidente o le ekalesia metotisi Samoa. Metotisi. Ma le presidente o le auso Fealofani. Le nofo asea. Sa ingata mama tina malolo manu malo sunga i tau simtanga luenga ma le mawalunga o le ekalesia metisi. Le susunga le toi ina le taitai o le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi. Revensione tau leota ma le mawalunga o le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi. Patalo fale taitai fono le ekalesia e whakasa ma le fale tua. Le nofo ato ina sunga i whawhianga inga ma le mawalunga o le ekalesia e whakasa. Sunga le toi ina le ekalesia la mo sato e fuata ina. Reven tele tausanga ma le wharetua ia matau aina pino no tausanga. Ma lor so i fua manuia i au auna mwharetua le ekalesia AOG. I le tu palangi ma le tu Samoa e mai sere mawalunga le ekalesia AOG. Fatalo fatu lau sunga pasta visita felava i a mosa. Ma le wharetua ia vai tamaso alii. Sinia pasta tau loli ma le wharetua ia Arieta. Pasta sa ngale tuila epa ma le whaletua ia whai upu. Pasta whaatiri matulino se Amoa ma le whaletua. Pasta ia feta se kali ma le whaletua ia Susana. Reven awatama to whae ono ma le whaletua ia Katenari. Pasta tu au pepe misa ma le whaletua ia Siliana. Whaatalofa i le ekalesia sofitu le itu palangi ma Samoa. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya ma le whaletua ia saipeti o le ekalesia Emanuelu. Kalesia o le aupa ia waso ngata ai mo le maua iova ekalesia sofa atas. Kanana fo o a uma ekalesia o ala tuai le tapua inga Samoa i le atua. Ma lor soifua manuia. Ma lo le tapuai. Ma lo fo i le au na i le atua. Fatalo fa le saufa inga ta mama tina ma lo manu ma lo. Reven Tavita Roma ma le wharetua ia Tairua Roma. Reven Savailoto ma le wharetua ia Periseloto. Reven Muli Angatele Soti ma le wharetua ia Potofou. Tina malolo manu malo ia Pevi Tautua ma wasea so faumui longo tai au muli pola. Fale o manu Savainaya Julia Moli. Malo lava le tapuai. Le au sina si o tato watunuu malo le tatalo malo foi. Le tapuai le tato por kalamenei. Fatalo fai e olo o mafatia pe ngase o le tino. Tau mia i pe ali falaefu ma le apurpursia o tō whanga i so se maota ngase.
Malo lava le ono sa i tinga le soifua ngase o lo fia ngai ma o tau me se fo ile fionga ia fau muina po wes tangi lima ma futa mai le mautanga ngase i Brisbane fa manuia tele le atua ia te oile atalii pe fo i taua fesili a mitua nai me se fo ile fale tua ia ko leti tu au pepe Fatano fatu fo iso tato atu no pelo Samoa lo iai ainga wo mai masani la wafionga leo mamalo so tato malo fa pelepele na fionga le tuia ana tui male le fano vale to so ala wile lua malo masiofo talo fal pa yo ainga matama o tama ma ainga le usonga pule mtu mua i tu au mala tawa ainga ile tai male va au fonoti Tapua inga so tātou motu mai sai a sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa o le masale au mua ma le lau niu na sai lua. Le awhiwhi o whaatu i tō whale ula la au nā matasi ma upu ia te oele motu sa. O oe mal tū la whono i la wafionga le sa o le o tasua tele tū whele ma le whale tua ia sua Vivian Biffem tū whele. Whaatalo whale anganga whaaloalo i la wafionga le taitai sili. Taitai o le vaenga whae pui ia taua tangata Samoa. Lau sisunga tui le epa Dr. Sailele malia lenga oi ma le whale tua mai se o tupu mai le vaenga whae pui ia taua tangata. Ma lofo i whaafitai tele le HRPP supporters. Lango mano si por kalame le maot Samoa vi ingo le atua. I la wafionga le professor to whamanino ai o le fo mai fo i o le tamau ainga. Dr. Afualo luanga lau wha amoe tauloa manubu talele tui tolova ma le whaletua mai se o tupu mai o le tautua Samoa. Le profesa lango le soifua malolo ina Dr. le ausa to le fua tupa i Samau. Takena seri ma le whaletua malo le tautua tunuu. Moli wha malo ma le whaaftai na i tātou lango ia lilo fotu wa manu ma le whaletua ia baby Fretton ma le nofo alo mai Hawaii whaaftai tele. Fui Nicola Wofo ma le whaletua ia moli ma le nofo alo i sini au se talia. Ma se fwoi le afionga ia le manu ma le whaletua ia whafangu le ala misa ma le nofo alo. Mai me le pone ia le atua whaaftai. Tapua inga tama ma tina ma atua e mai se tupu mai o Samoa. Sunga i leu soali i lau sunga tui le epa whai ai ma le whaletua ia maungamu. Se umanu matamua whaali a ma le tausi ia sinta. Alofi po le patu ma Vienna. Na nai whau mui nao le ana le tupu fia ma le whaletua. Ma le whaletua ia moa nanu. Telesia ma lo lava le tatalo ia te o le tina matua. Telesia se kola si tika to'o. Miti Edwards Ailini Tipa Ropeti se umalo fereti funga so vale whaalava au. Au lele matapula Maria Akiau to teonu ese Paula Banks. Pea fo i whaasu tu sa whaamatua hainu. Tuala Maria Blake Lock ngaluafi sau fo i to o a mātaio. Pepe si itia epa e se tatamala le sina le abai. Maluloto matangi vila wano longolongo i pule peleti to e loa whatai. Ma lo le tatalo ia te otou. Tina mātutu o le tātou Paul Kalame. Ma asili fiti fulisia inu e tele ili whaaso tau ma matau ma lo le tapuai. Ngafo pula salua tele. Mos ma le tausi ia Susana. Le sunga ia Felice tautolo ma le whaletua ia Maria ma le nofoa alo. Lau fili arona whai ngafa ma le whaletua. Sunga ia to alima pope ma le nofoa alo. Tapua i le whau ma pepa. Whaletangoa i Farani Swan ma wheau taito. Moe ma alo tani elu tito ma lua timu. Le musu ngā uta Brown Martina. Papoli i Paulo Ioane ma akenese. Pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina. Pali i moangu pali i tele moangu tuti a puna olo tango ma le whaletua. Papoli i pia fo ia Papoli i Paulo Ioane ma le tausi a akenese. Whaanaea upo le babawai i ma whaamalu. Tio sa whaatonu ni umata mau salafa heni au tanga baia. Atalina pati o le stawa ono sa itu whaanatu e te maulalo. Praise Silangi a yang kui te almatangi Jacinta Vitaliano. Se lina a ling na hio toi tu simati. Ma lo lava ia te o tauti na ma laiti matina po lolo. Se iuli ali ilango si TV upati mati malanga o ma King Solomona. Viti Smith, Ross tuile tufunga tupa yole vaidilingi maumoa nanu Marina. Tangalua ta se samatai ama Miriama. Falana ipupu pani pasa fa apoi ma fa afu. Tau finga fui maono ma Diane.
fono i moana langa aia pele sauma whaafitai tele fono i moana langa aia tau e tia ta fua sua maroini fina umoni Petronia salele per tiso moe vao peni maiane ta motunu tu au pepe Josefa Setema makoleti ma tautia sa ngala apelu se asom Celestina Lucy Pautalo se walunga mama liumai veni kuva ma Anita Siliva le wii ma peta salue vai tovi Filemoni ma le faletua lolo mataua ma pauli ului ngafo se fulu ma le faletua ia ngafo se fulu ta lo fasu apeni tito po o mai lo so ifua malolo ina sai pele come sai pele ma ano fale tuala tau umale lua ale sio mulipola fatia lofa po vima ma le faletua ia se yuli fale ula fatia lofa tu fasina la unu na le vaotele wepi masita pitone po a mailo so ifua matua na mula ulu e sera ma le tausi faatiri tamausu patolo ma le faletua tolo ngata a mata fai Samuelu a vito ma le faletua lofi posi a mo ape lua ma rosita ta lofa rosita to sulu ngata o mati elivie ma faumu fale ali o tu mua vili anau le vave ma Monica Pale Smith vaya ma Janet Langshu fa naya tia savalinga ma le faletua moto sanga le tu ma Anastasia tupuola anau ma Berenice fanua fo maulalo turo po a mai oi uli tavai ma le ainga ulungia vai luanga se upule ni umare kaume vala uia ma le tosi balai Felice Ioane ma le ainga li talainga ia le fau nga seata va tu ua leipen ma le faletua ia Lisa Solema ma lorso i fo manuia nifo a le fau me se fo ile sunga ia tai la fa alua ma le faletua ia li tasi fautua le lei o sia ma le faletua ia Jenny Savila vaina lepa Chelson K Kuka se milona maunga awa tua Julia le ifi mai nu woti ta teo fatia lofa mai se tapua inga le kalesia katoliko Samoe ruti hio lau fitalainga le fale fitu lio voli tufunga ma le tausi ia natia ma lofa aftaitele mo le nei aso i tapua inga pe ona feanga iai liulunga tale to fale taulangi ropeti Stuart tole afoa talainga ia ono fia manaya na uma manaya ma le afionga ia sula Daisy ma le nofoa alo Elisabeta ite tamausu ma lo lava faaftai fo i faito nai ma lo so i fo manuia tau manu pepe sopo ta fea mali tonga tuki ma le faletua ia peka pa ka tonga tuki le fetalainga ia sa mau le atinga ngai ono soli tamali iti mani sa mau le tausi ma le ai ngali ia le atua i le nei fo i tu lao le fiafi tonu fo i tau nu ma le manuia i fanua ia fainga malanga le tausi vi ia lava le atua faaftai tele lava ia mesel mafuta mai le apio folinga fa apia fo i tato YouTube fa manuia le atua mo o tou uma le nei tai au ma le nei a fiafi ma le nei aso pa i o le ali le vi inga leo le atua tato tito i fa fo ia le vi inga le fa manu le fa aftai ma le fa ne tanga i le atua ona o le nei aso pa i o le li
Fa ona minute ua te ai nei le itu lai fai sini au se talia. Vi inga o le atua soifua na tapena ina le kalesia e pakasa mai funga lei pe ona o tau sila. Ma mai moa mai hai wa faa fetai wa faa manu i le alofa ma le anga le lei o le atua. Ma lo lava le mafuta mai lunga o le mātou api o fōlinga le mafuta mai to tele ma malo so tātou watunu faa fetai lava le tusi mai. Tai fo i whaafelo ai mai. Ia, te talitonu fo i toi o nai minute tu o sao atu le tātou po kalame sa moa i le ata noa le tele sa Crichton. O te talitonu le le yaso ia ua mai a fo i ia tapua inga sa whianga iai ma le mamalo le atunu. Talitonu fo i ia ua whaamalia ina fo i le whaafafonga anga e ala i le launga ina o le afionga pa ia le atua i totonu so se fata tapua i ana au auna ia me se fo i whaila unga o tala le lei mo li ai le whaatai ma le whaamalo i le ngaluenga fola le ne yaso ia tauia ina ia o se fatu e pa ui ni ele le lei upu sa fola ina ia na au auna le ne yaso tupu atili ai pea le soifua wha le whaatua le whanau le atua au tātou whenga iai ia ma le telo le ti apolo ma le ali o le lalolangi wha o sooso ma wha lave i le tātou whainga malanga wha le whaatua pe o na tātou iai le nei vai tau o le soifuanga o lo tau soifua ma mātou wola ai le tua lava le fia asi atu ma o tanga ngase lātou uma lava o e o lo mawhatia pea i ngase o le tino tau mi ai le fala efu ma le apulpulsia o tau whanga le ngata i tono ma o tanga ngase ai whapena fo i maota malawa tau si ai le soifua ngase o le mamaro le atunu ai meise le soifua matua o nai tamā matina matua tau ia ina ia lango maluina i le atua o tau ta o tonga ti ngā maua le fia ia te o tau matua ia whaatele le ata ia o ngā fo il pokalame le maot sa moa vi ingo le atua ma vi ingo le atua o lo pese inai o se whaafia loto ia te o tau o e o lo ngase le tino ia e meise matua pese le mori atua i o matua lo faanga ia tau a fesiri a mitua nai meise fo i fau muina po wesi tangi lima ma futa mai tono maota ngase i Pilispengi whaapea fo ia le tamamatua ia futialo lutena faleono ma le faletua ia faamusu lutena faleono faamanuia le atua ia te olua matua maua le malosi faatuputele ina le fia i le alii ina ua toe faafoisia mai le malosi o luatino ia faapea foʻi le tina ia koleti tu au pepe ia ma le toʻatele lava o le mamalo so tatou atunuu ua le o maua le vaai pese lea mo outou.
Se fulu male tolu minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia ia tawia ina ianga le leile atua lango maluina o tauta o tonga tinga so o se maota ngase ai me se fo ito tonu o maota malawa. Taluai lea ua mafuta mai le tai sili tai o le vaenga wha upwhai e puipuia ia taua tangata Samoa. Lau susunga tuila epa a welua fatia lofa lupe soli ai ngalu male mana ai ono dokta sa ilele malia le ngoi lungo le tato wala ata le anganga wha alo e wha feiloa i maa lol so i fua manuia maa lo le fo lawi rangi maa lo fo i le tautua i le atua i le nei aso pa i o le alii. Se toi tau wha omi le mai i el mai po ata noa te sa. Tanoa, lewa mawate. Tai lava ata noa te sa. Lewa whaia le mea whalpa. O ke le pongi mo kilkiroku ia urua. O koe ngā nei ale lol masingi. Ia, ele whaia ngā se ser masingi ngā whaia le kua o kango ka ika rima u mau. Ale mesili. Ale ua uma na saunoa amatatu ia atanoa. Mani rava. Alo whaponga mo mai la tō waleman whea veai ia whea ulmai aso la whao tesi tamai le o fia pula i fuanga sisiri esi. Pawale mea leo wa mau ma misi ia a upawolofa no fai il matu ainga. A mu ia tano ia wo akul palkaisu. Le ai na longe ia tano ia lua il palkaisu. Ele ia lua palkaisu. O le lava i pete sa tanoa. Ia, wha malotu nei asu. Ia. O le fo i manat natu ai whi aul nei asu. Maria lava. Lima te mai lo tātou soifua. Ia, al whaingo fia ia. O le whi au, i o le whi au a le lofa. Maria lava. Mai le teimi na totua Yesu. Ia o le alua ia whaitaunga o tusi. Filifilia. E whaitau. Ia so uma maasu sa. Ia o le soifuanga lava o le tātou li o to soifua mai. Maria lava. Morona lofa tunoa ia tātou. Ia marana whamanatu mai o whea ule le sa. E tu maule lofa. Lana polo inga lea, toi polo inga lea. Maria lava. Ia mare launga fo ia alko inga pekeru. Na whai tangata o nu esi. Ea mawa keke ua vai aku ua
e no wa fi fo le nga pa ia wa kalkala ngo ka nga ka e se ngana wa uru fia le nga pa ia Mani ma la. wa ke a wa al manatu le tanga te Israel o le tua le tama le alo le nga pa ia o le tua na Israel wa o isi ka uma ora ko so ni la ko kwa Mani la. ya ai lo finangalo na le tua na fio maiero na tari ile la lorang ya ena to e mai foi la se au sa tato tala noi la mai aso me vai aso tu ya al fa wala lo fa vai lungo o le usta I o polo inga Maria al tato ri e le se si mea e tato usta ia ana polo inga Maria e o ke le foi la ka ko le feo I le lo langi ni ya o lo fa ya makai ai fo e ki apolo Ioi. e kako ke como faia e muli le tala I ngā le o le alofa. Ia, ai o fo ia e kako e whafua se ia o so le alofa. Ioi. Ai oso le ika. E o so le. E a fai na fai le atua ki Apollo. Ai nga koe a siasia ki Apollo e whao so le atua. E pei o nga whao so le tāturi. A le tāturi whaola. E ma whao so e fo le atua tama. E no ua fau vale I la tau umane. Ma fuai o na tau le tau e le langi. Ia mala foku I fo a ngeru leanga nge I le langi. Ma feu sua I ai ma whanau o tanaka. Ia. O le ala tātou me whai. Ka konge I e leo ni atua e na oa e le atua whai e le mawhau o ki Apollo. Mani la. E whai la ngai kai mi ka koe koi lalo ki Apollo. Ioi. Le lama foi e manino ia a fionga aleri. Mani. Ia, ma mai an fata te inga lele. Il mele ole al pau matotu. Mani la. Pe ona au mai manino. Ele amonga sa tau pau koe ku. Ia. Matatu tau fai pea. Ele fengo fiele me fa magano. Lo fa magano. Maria Ele como fai non quale como fai. Ya, a foi lá ni upo la fo mai. Ele tato maftanga le fai. I pango. Mal mato maftanga le sa fai Amerika Samoa. Ia pa wala meo le wala mana ia. Wala mana ia wa o upu ia la lafo a ngai fo I maftanga I au kila. E wale lo apo la meo ele uli ia. O mkwale ai ma se HRPP ko ila longo ka au kila. Mani. Ta wala na le masau o me vai. Bo a tangata fo le la fi mai ko le bangunga ma kwa mai umba. E o me poa. E ma sei whane nei mani mea po e ata o ruanga wānu ngai ngofoa. Wakanu Ele ai ni mako
Pilionga pi o le vanga le. E ke le ala ko pilionga. E a mo solo mai. E ale mela nga a o mo meo. O fasi mea fasi ai ia au kele. Ai ale am tanga na tatu talanga sa o tau sunel matu fono futu atu o mai. E fata oto fuanga a tatu lakapi mola ia tu tapenanga ia le ipula fai Australia. Malia. Le lawa fata oto mai fuanga mamao. Al fai a onga fou. Ele sa matu tala noai nei. Ia. Al fa fita au ia. Ia le vai o seleni. Ia. E level matu fa moe. Ele vai ai le matu oisi. I o il committee vo le pulenga o la kapia la lani. O lo mau mai ai le 1 milion e tau sanga te tas. O le tau al fatinonga campaign umanes 2 miliona. O lo winga la e o i le ngila kapi e aisi solo mai. A wale fa moe le ina ia sololo seleni. E fa nga yo ia tatu talonga. Le mato fontala na. Ile afia finei. Malia. Le son nafsi. Sa te wai ia la tsia sunga ia George Lopa. George Lopa sa vea ma fai pule. O le au palota tatu tas. Ia ma o se tasi lea tamali. A fo na umalan le taimi o lona a vea ma fai pule o le tu malole o tangata tu totas. Po o le au palota lea iai le palotai ia le totele o la tau e totolua. Ona anga ia leo o le vote mali I ma fai ana business. Ia o ana business la le fa o waila na tautua. Ele ngata tautua e kalesia, tautua le atunu, tautua le malo. O stangata fo sa avea ma plestene o le societe le amatou tamatuai o le malis. Ia, ma sa matou New Zealand. Ala na winga na saua o le aso lua. Ai mo mai e le aso fua. Ai o le aso lua. Ai o solo ma le lo ngasa mali waila. No fai. E tola so partua ma sfanau lo soifo pea e whawau ia atina e ale ainga. Ia sa awe foi la le palemia ma minister kabineta. Ma le fiama fo il tamainga e a tupua. O lalo whainga malo tupua i lana vaenga sa awai. I o ne foi tamali I.
ua lava lana tautua ia Samoa. Maria da. Ia. Ngai me tele na le vai asu. Tau na lofa le tua maua so na no foranga mau. Le ole fa mau mo foi fa ma fa flanga. E le tina fa no ma le fa nau. Maria da. Ia. O mea ka pisi ai le tātou tauranga nei e le tele o tangata na awe nafi e le sauninga to e sauninga o le foi tamali tele lan tautua e a Samoa. Maria da. Malo le sa noa fa tupu le fiona te sili o fa fonga foi ma malu le tuno. Ia o te talitonu le vi inga le si i le tua o maua tato maftanga. Ia o whalongo longo o to tele lau whalongo longo e whapenana. Wa fina lewa inga le si lewa tangata le nei aso le ngata le tō whainga malanga atu ia o te roa. Ia o moli mawina fo i le tele o tūlanga sa tau se ina ai ia le HRPP. Whamai le English. Ia leo matua sara lau nungo penga te whailangi. Le tua tele o le atunu o whapena o na toe nau toe a maidwanga whai o le HRPP whatau tai o le tātua atunu o tele mea o whale tonu ia an me silin taua o leo whafonga le atunu ia atata norte sa nea se na ngona o whionga le teitei sili ina o watu tala wa whatonu sa tala le pokalame a sa on sa ilava ia lea na ua lesa na ngona o whionga le teitei sili wa atata norte si ia Ia. Al tātou atunu o il teimile nei. O le makua sawa. O le mele o le walesi mo so oi. Maria. Ia. O le tūlanga lana o a foi ia. Ok. Ia. Sa o tau whalongolongo po le ale taimi. E whai ai ia le sauninga, to sauninga o tono. A walu e whai ai se mori mau. Maria lava. Ia lela, o le ako e keu le mori mau. Se fa mole ata noa se fai mai le lua camera. Na o no fo me le mate va ai tu el lua camera po. Ai po wata wana to e soi fu mai ata noa wa esen me wa el lua camera. E le faina. Na ta watu na ba wale filma. El matal noanga la no forma. Ma ata noa ia e pa wale tulanga lenga. E foi fai te tenga ele tau no so na I lo mai ni si le mele fai ele ma waso ne watele a mea tupu Maria lava na fasala lau mai tala tuana nafi le si ta vale o taula vea ile si ta vale. Ta vale la le mulmuli atu tua. Woso I fafo le ta vale. Tango ile fana fa papa. Oi sol. Ile ta vale la wa vese. Makaukia ia me kupu kongor kako fu. Maria lava. E pe ia me la tupu o e Colombia. Boleh kau fete kanga kai whaunga ia lao malos. Oh, sorry. Lala na vea e whai pēmatu por kalame ma avel wha malo I leo I le lato ngā luenga whai pēa. Maria. O le tomo whai
fo matu ia le tele o la o malosi nei o lo tape tua e o mai whana nai containers mai fafo ia mai kasi ale mea e o mai iai o le o mai e wha ngā e mo meo sori ngā tula fono Malia la. ma le tulanga lana e tawa foi molo to sila fia e le foi sa la ngai tu tono le tato fataloa ia isi foi tangata sa whapapala to a penga sina monga Malia la. ia o esera le melea o lo vai fo e le ofisol leo o faia ma faia la to ala to me vo e tau fi ta vale ma fisili le seno tangata ma siaki ta vale po umono le sene ia ma fa wopea la to susuenga ia ma so fa ia ainga o fata waile ia trucks nei for la fasaina Malia. ai o taimi le lei Samoa o fa na pe ma to morir nei as le mela le o top ia ale mela o top a pe mai le taimi o le mo ai me tonu le wale ngai le tele pusaisa Ioi. ma TV ia ana mele fa fose ia pe e anal pawale mele fai ole o talo ia awane i pepe o moe awa ole ungale na ole fai na io pusaisa ma TV mai se masini o lo whaunga e o tātou tangata ia man wha moe o le atilo ia ele minista man tua fo o tasi le mea sa matua laungai ia le fionga ia lupe matasila lea o lo fai pule Malia la. mo leva o ina lea ma pule sili o le whalapotonga ngosio o le tise Malia la. e rese mai tu sa mal fitu miliona tala le te ngā tupe o iai ia wole se mea il mea le sona whalu le mga Malia la. Malia la. tasi na nā mata upu whaina tā le lau sona whaalu ia leo o le taimi e sa wai matangi matino ia a leo whare kongu mai pawa ia a le whato a mata le ia masino o tau malu ni kai Mo ilide. ia pela o nai whawhitau ni ngā o lea whawhia ngai ma mātou ni nei taimi e se matulanga masani o le tau o loa mai whale o loa waaru ngā tau Malia la. ia a le tala no atu na nā toi la whatu e ni mta upu e fia whamamlama Malo sa no le fiona te sili. O le tūlanga lea manua lea e whina le whawhetu langa le tātou sisi ngā fua wā lea wā mātou maua whaitara whasala tua pe o la makang pe kokongi e ka ngaka pia fia sa vali po le aele sao wa le wala ka Amerika ko sisi ngā fua. Wa mai se poka la Amerika ko sisi ngā fua wa whafunga anga le maru le tunu ma le whafunga atu lo whina te sili. ele se porque la meu fasa la wina e a mantua foi
e whalongalongane mea e whasalonga mai le malo. E se fo la tu whenga whawai. Al matua whenga whawai. Vaven whasalau le tunu umta upu i a marmalama. Malia la. Ia lai o mai loa na whaisifona o cabinet. E o sa wali mai loa wa tumwa kulo poko. Ia e la autostala o tala nolo ia im whamtala ia whai unga malo i le mea ma le mea. E le whapenala e se fo ila whenga whawai al whenga malo lo ia nei. Pe fia maa sino whatalitali se unga e le se sina te ilo. E fa malulu ai le mea e tau e ai le tatou mea voi le whaingoa o mo mea o le walesi moso oi e mantua la le walesi moso oi e a makaange e a makaku walesi moso oi e o mange o kalamongi a mai tu epi ya sango ia lo fionga o matu taimi sa temi o tofi lau sa sai mo tutu tau ave fatu nunga al palmi e umaloa ia sfontanga ono saulolea vala au le autostala ai whamatala uma whai unga ma le mafuanga o le whai unga. O le mena ingo o mea manino a wane i eini mea whalatua. Ea, na uwhai alara na wanga o Minister Tupen. Ea, na whaawa mai alea ina ua o Palemia. Lea la e o maloa ia e o maloa na whai ia le whono. O saulo whasalau. Whatoa o tala no ne i si tamawole o sua heset. Jeremia. Lea le tani o le whaiwhiau. Lea e whai ma whawhonga o le aulaka pipe a o whawho e malanga. Ua taltale noa neileri, ma toi whamanatu mai a tea. Po manatua o ia lea sa whaingaro ngal tuipi. O ia la lea na watu whatala noa. I se porkalame vo lele i vai so uma. O tala no mai ai le tuipi. Ia, e whatala noa ia. Ona uma mawalo le TV1. O mai vole le TV1. Ape a mauso la tu avanoa. E o mai e whatala noa ma. Whasala lau le TV1. Le amata le usunga o le pese vo lele. Lo unu ue. Ia. Ele alango. Whaonga lola e ole wala lea. E whasala la wai ia whasala wai fōi ia le telo mo mea le malo a o Palemia. Ole nala e whamtala mai a stama. E kai mia skonga i sa wai. E matala noa o so lunga lo ka vale. E ano whaile vai e ke saunga i la walu le pa le mato fono. Ai o so mai kongu i ka ki kalango ai. Ona ale amatangal na o porkala meia. E saua tono le tavale. E o te mi o te alua i sa vai. Kalango ako vai. O le ka o le wha o ke alua i sa vai. I le vaa le ai e mga o proclame moto kao sa vai
fai ko ai ko ngol va I. e era la sona ma no uso tu la stona ma tu loa fai ma la e live le ola fa la wale live le tu pi e o kongua yo ke mai le kum mau o fao I. le la mala la ka ile afo ile mafa ai un malo na proclame ya va via Samoa na o mai al ma proclame le o mai un al mafa ia so ia tau fia tavale ia so I. ia solo na su eso wala to so po e pia ai te o wala ko pa pera mato fo Claro, su a capello, va posso mai con caffè scambia qua. Ja. To ja lu sta mai ko kala nga pe. I. Ele su lo vai ya saulo. Vai ya wale ya ele pe. I. Ya ngala bakala ngoa ba. Ole wo vai ya ku o makala lo ka oi wakala ka ba na nga ngole sa Michelle ba so le pero mo mer ka akaka yo ma I. alo le ka pe moku ya lo sunga pe moku awu makal pe ala akaya lo ku la ko nga sa ba e moia lì che per io mi mandi il pale mia la e fai mai a ciao ole belle no lei no hotel no o porco la me umai sao fai e fa per il tapo club Mandela. e fai ama me fa so na me voi kali Mo ile de. ya tu la mai lo tangata nei ua makua champingi mo meole o le pelo ma le whawinga le anga o mea ia kanga lua kua la program o ka whaloa ko le palanga ka kai le mawhawhau ia o le ala ko le ala na au wai ala na o whaia me hia le anga o kunga maanga Samoa a menge i o kula whale e o fwoi o kula whale Mo ile de. e mafuli le kauwhaaka. Awa mo iai tono se no se tangata e le leilanga sense of humor. Ai le ngangu o se ngue file mu. Mo. O se ngue whalwhaki. Ai mai se la tangata lea e mawalunga lon tulanga o le matai fai tonu. Ai koe le leilanga sua whakamani. E kuso kanga ke entertaining a ko la ko mali kumalo. Te mi umala e fei roa iai. E o i kaulile. E ngau kaulile e mai fai leapa. Kasi i mai mea e fia whalongo longo i se tala. E kali e ngolo le manga i la so ai. Pe ko kolu e o la fal tala tatu fai pule. Ya alu kali e. Tapi nela le matai ia tamata. Wa kaule ko pule mela. Mandela. Awa po le iba suluiva pasenga. O kala fakali e kanga ka ko inga. Si o le fai fo ile ko recall mai la ko me fale kongu ma me le anga sa fai o kaule ya e ngofo ngela ma ka umai ngofo le sa o ma ka mai se la mo kolonga la nga o sawa le a ko le si piko ngu o saule el makafanga ia kuli loa mai au ka masape wa ele ai nga ngo sawa le si piko ngu fa le kinga
Lava mai ni. Alo ka koso mai I afu. A fa pulo mai ba usala le. Ele yo mi a ke e fa longa kwa ke ya ka ngo mai lor ku lo ingole. Ole makoro. La e masalo ya kaule ole ingole. Ole li ala awa o fai manga mio ya ngai me fa penga. Ya o ira li. Se nga oso le mai gele ai fa longa kwa. Na nga kwa le oli le susu ia vai o le avo ia afu ma fara su eva e o nge o ma o ke vai o le le o nge vai pela ngai kala faku va penga ia o sia kala bo e tia kele kula fale fai e fakali e ku mo ina o tulanga lana e kaua e te me fono e lo matai le no na uma upole ava ia ka filol fongo e ka penga mai le me ai e kai mila le ka penga kai mila le suang ale suanga ole se kala maka uki ale se kala maka uki ale o se kala maka uki ale a nga me uma e nga uma me fa valvele nga fai o kala fo mo ine a ole sa fa fai ai la ki ngangi mai wa nga fai e nga fai le kala ales e sa fa inga ngo ye le singu le o ke mkai se wale le se ngi fongo kaloi o ko polan me nga ko fia makai e fua Fai mai le tala le si matai tina. Sole. E ma nga fai ma ko ke fai am nga. Awale a fai ko kala mali fai. Awale fai ma ko ke fai. So mengi o kamalo lo e a fo e esele va yaku I winga e winga kamali e nga per ka nga boso kongor ka nga o pe a mionga ya melga wole ko mo wol pal bengel ka milngi ale mele ku pul pal bengel ka milngi ora ka fai kwa singa kala kuwa ele che isi sila to le lo fungal fongst like wala to malu le mota le ya ka baile PS ala ko ele ale tala no atu nei tu la fiat ma do na malie tupu pea e to tonu o le tatou watuno. Ma do ia ono le pesiri pesanga ia tu le fina le tatou si Singapura ia lewa sa no la fionga te sili e se foi la to fanga fa vai ia o na fa il filinga le tinu an mele le asal fai vai le asal masalo il matou mai tawatu ai wa man tupe na ave fai le ono se futa la fina le tupe fina le ono se futa la wa ai vole se tupe fai tato si Singapura wa fai sin kan nga me pe on me o le maso salonga le no se tupe lo fina te sili Yo el melana ngama ko kele Mali yo lama. E kusale ya le ko afo e wale si moso oi mal mako fo e wale si fo
Na ia se vai temi na le mawhai ai ona sisi tato fua pe na se vai temi lau whiunga te sili na ia se temi whapua walata lata la vai le se poka lami tato singa fopon mea masani ai temi whapena lau whiunga te sili. Po tua tupu le se me whapea. Ia pe o mena sa e fina le mau te mātou e sa mele e o ai kou kema. Tano ato e tūna i mai le. Ia, le la ato e... Maro lava le ona sai mai le mano sa tātou atunu ina wato e ona minuti ona tāna le tūlai 5. Sini au se tālia ia se ito e tamu whai atu tātou. Ia, lewa. Ia, lea lau mo mai. Nga lau o se ki meta noa. Ia, leo ko se ki mai. Ia. Al mele wo. Waka ia waki pil TikTok ka ia. Ia ila ubai nga pa TikTok. Ala TikTok le nga sa mangel as TikTok akako. TikTok palang. Esa le nga sa mai. Ia pēr na whetu pēr na o mā uama lau whion te sili nga vai ai a la vai. Ok, ia le mea. Ia, peo le. Ia, sau noa ia. Ala le. Se toi fa leo mai le mtau. Peo fina leo mātou masa salonga wa leo sau noa lau whion te sili e se foi la tō whainga whābai e se whainga whābai a tātou. Ia, mātou masa salonga le nei. Ai wata wana whai le ongos fulu tā la fui nane le na wa te ia le wa whaapea e wa le aitse tātou se ai wa umai le tupe. Ia, te pe sa o masa salonga le tunu wa mena le mata noe anonga wa yese kupe fu wa ke ia la le ingi kako. Ai mese tu langa le a fia sa babali se si e whamei totong. Ole vo ole mele fai. Pe ale ngangala ya ele onos furu. E pe e tawo mo la to fo le e fia te usi la to tupe mo se tu la fa manatu de lumana. E la tu la ele fa ngala ele fa ngala. Ai ave te fo le fa ma tilo yai. Ya le fa ngalo le fa ngalo le na tula mai taimi le ala to le vaina malo o foi se se tu peono sfutala ia pe o le nganga la ana fa pe tapa se fautuanga a o le tuangai Manu te fau ko ia fai fo se lima su kasi lima su ru lima su kolu lima su fal lima se lo ai no su qua awa ele ia mas malo que fai ni me fa que pela le vai nga le tu malo le vai nga fai me fo fongia mo ide o ko mia mkaukia tan wai no le na fa sau le lato fasisilanga pe ia se lato saidinga serenge ya yuni e tonu temi le fasisinga fu le ana na ma fu na ma tu sidingia tato sisinga fu pe na tupu se me fa pe pe e a vese fa mo mo de lato malanga le fa longo le tau su ele fit se la limas fulu a feta la le no fosse me fa pena o le se stato se singa fua ai mane ia fisi tu pelo fion te sidi pena tu puse me ale ai le la tato se maua mai lo se
sa fo se wireless se wireless vo ile taku koko ia onga o ngolo le to ia wale le tato se e tu langa le do fiona te sidi le tu langa le tenen sa no ai fo ile le a finale te fono al fas ia wa pe ia o ia le pe fo dinga mo lua ia fainga malo le pa pe sa mo to a le tai ia pi na te fa file mu ba le tunu ale lo le tunu o ia le na amata mea le vesio le tunu e faina mai so sa noanga fa mamna matili le tu langa pe fo dinga mo tua i mai le ia tatou le tu langa fa pe o fa vesio le tunu o ia le na amata mea ia na fulfulanga alo fa mai sa mo to al tai na se fa manga wal fa fonga anga o tamam ti na idea ko inga filosofia e matofo voi lo maka ka kele ku kole ole miska wala lo umale le pepelo le la pawala le mea waku wa pepelo wa umale u ka pepelo ale la wo inga fa balbale el pepelo le usao awa bo le lo pola me akaba isi pepelo ya le wo fe koko ai ya nga pepelo yang fai mani e lava pepelo go e mai lo fa le kumu se lo fa le me nga fa ya America Samoa mani e lava ia fe mai e lo fa i mo meo o aki nga ia kele aki nga fai ia aki nga fai nga fai ai alu ku pe ale malo ele la ko vai mo fai o ko bua le ale ngu malengu alu ko mua fa ko ko lo wa ku ko was longa winga e ni fa i ola ko ai fu ko was amenga ko va manga o ma wa pe pelo le aka ale kulanga langa e makwale ya masukal ko winga le ka so se mea e kalangoa mai ai o la fai e makwale ya maso mai bawo so kaini vo ile o kua e fa fia il palme e mo fai ai se la auli se wa ma o ka ka i o pelo mani e lava e fa maruru atu morfsidi o no me le mato te va ai ma ko ke ofo ia e pe e fodinga mai pe o lo fiona te sidi o le pe fodinga o lo fiona le be besie le tunu ia le na sidi atu ia le fo mato do ele tulanga ai o le vai nga maleo fo ka kai malmalama o tanga te malmalama e ofo ka kai fai o puia malako ka kongu ia o le makwale malmalama bo ile le na mato va ai dungo o sau le mai le pua va ngel fa fo angal mamalu le tunu ia o pe o kangi loku e se afio anga le o pua a loko a fina le pua na ya ele o vai atuani pua ai va tu don fa fo anga ale mamalu le tunu ele matu le vai a kwa kama vinga le fai seu ma pe o pua fanga fa ngai ai nga le ko ifi an ma le pua avo yo o mai le o mai e ka kaunga fai se mea e o so koele le kese ai mangua manga e fai le vauka e le mangi e le kese mangi awala e waku iai ale mela nga kaunga mamla mai e kangaka
Ngau mai la ia iaka o koe ngā upenga ia lai pa ngā isia kumu. Ia, koe iki maua se lau iaka o le se lau fuku el maua runga. O la au ke kere, lai ka upe mai ai. Kau mai la. E o mai a pua ape, koe iki a kole rua se furu ai ai a. E rei a ma se fiki ale. Ale upenga. Upenga la fiki. Ma fiki ai runga alu fafu alu le kambo e ngā pua. Ai le se me kau pele. E le upenga. O le ai au wala e pu e ai ngu. O la rafa kuanga fai mai lei masanya e kako. Ale ama kua mai lei o e miskai lei rofa o ngā. Ai e whapenga fo i male pulisili o le mkanga alua. Awa e afo e ringa la papua ang whaia. Pe ingi manga ngia la manga o e ko le wabukua. E kusa le le iloa e le mingiska malanga wha a konsili le. Lavo e le mengo o le mai lei o le pua aiba. O le pua ngifo. Ala ia awala e kape ai. Pe a whaka wengo. O le se kuri. Whao ngaka i whao. O isi eri ia lua. O ngā whaiele o mai lei o mai. Mango kua i lolo. Moko mo i lolo. Ia pua ngifo. Ia ngā mga whaiele ia ka mawharu. Aloko ai ele ngu whakaua le merenga. E mwhaianga whaia la ko me masangi. La ia ele wala kape ai ia puangi fo ma pua ai vau. Al whamela me o la ua ia. Ele i lava le ola e kongo ngu mai loa mela e whai ngu. Mani e lava. Malo, e wahau le teimi lea sa fofonga mai fo e lātou whapea ia e pe avese se whina le whapea whao ngā ia nei li maru al malo e whina leo e whatama ia tutulanga leo o poa ai wao. Ia lewa e mwhulata wa mai mo meo mari poa. Ia masisi o mai whapea mai o mena wa mai ai o whanga ia lena wa rengi whanga mo te whafo i to whainga malo. Ia me o mai ia e o te lenga nei mea, o le whesiri. E whamata i ese tō fufuanga i whai nei mea pe a whapea tō te tūlai me lau whina te teisiri. Mo mea nei mo tua. E te lea mako polkala me whai ai. E leo le wala le whai ai. Mani e lava. E leo le wala le whai ai. Whai pea la ko polkala me a mako a kulong whai lo lea. Al whamila me leo o kanga kango i mea. E le iola e kongo ngu e la kukei loa mea sa masangi o whai. O le kulanga vo e kalango i whanga. E ala o ngā ka ua ka ua whanga moku leo ka whanga. O ronga winga o le mea moia. O le kau maua se me alo ia nga whanga ia ngā mai. O le mea moia ngā o se me kau alo ia. Wa le lopo lea le me alo iai e leai ma se aunga e a fo e leai ma se mafu anga kaua. Taka kaua kala umai anga uka whanga mai runga waalele i se wala whapea. Ai mese o le leai o se le sengi whapiko e whakawai whanga. E a ngopolo lea ma whaile e le whaukuanga ngai waku leo leo. E leo se ngā ruenga ia leo i whai. Maru kai mio koe leo e oku e ilo le ia pa o aku o i le bao. E leo se ngā runga lea ngā pau o le meo leo urangi o kaku leo. E leo umo lalolangi. Pau leo aku ngu ue. E whaia o ngā leo. Mo le pui ngā o lako kangaka. E umai fō leo e ka whangapua.
Mapau lang niya. Leo umalala. Malia la. Malia da. Unang iay. Jeba ngal ka ele ka le umu. Ole fai beia. Malo. Ia pe o lewa tali fisidi wal fisidi. Po ye se to fuanga i me fa penne. Ia lewa sa no mai. E ia ai ese fo fainga. Ia wat fainga le mato te manao. Ia tai mele na tupu le palemia fiti. E ui la na omina ai ko su uma mai la ngole wa safa le tunu. Ai le se tali al malo. Se me fa pena le wa nga ia ta to wai. O le mena wa lango le tunu. Wa ka kausu su umaria le va nga de. Pe tatu fatali? Fai nye fasol kula fongo e aluroa. Malia la. Kawa e kai me kula e koe se whenga malo koe su e uma meia en komiso su e inga i loa il Kongo le mea kaung whain whasausa. Malia la. Long winga kawale. Ole pui nga kako kama whangau lunga. Malia la. Langa mawa e mea i se yang whai. Ioi. Wa mawa e. Ma fesiring iai le ia le amio kong. Malia. Ele kulanga o le pui nga o le malo. Ma le file mu. E whaalango uma mei e le justice. Malia la. Whaalango uma le ngofo le leo le kungu. Ma le amio kongo me whai. E lungo le administration of justice. Na le wingo le mea. E le sao ma le amio kongo le whakingonga o le ngā ruenga whawhamasinonga. Malia la. O le koe mea pi o he whamasinonga. E le koe maua se sao lo konga. Ma se file mu le kungu. Ngā me pi o e mea o la whangau maia. Malia la. Lala ngā sosea kungu ua. E ngau i le ngofo file mu ma le amio konga. E kasi ale mea whanongango ia. E whanongango e le kulanga o le leo inga ma le puinga o le amio kongo le whamasingonga. Malia la. E o ma e fon kula fonga mwhai e le sala e kaunga whai. Ai pio lo le whamasingonga. E le ai ma se koe fine mu e maua. Malia la. E o e kala inga o kala le. E o mai al kaimira ngai. Malia la. E kako kei lo le. Le kele o mau. E fasa fulu mau e kala si e le skala. So man fasa fulu ki Kongo Samoa. O e kala si laku kala ia kala inga o le alofa mairu kakuri. Malia la. O kasi le whawinga inga o le o kala le. E le o kasi. Lea SS. Bo ina de. Awa anga kasi fo le kala si e lala. Ale kai mila langi. I le lalo langi. E afe mafe e kala si SS. Lo inga e afe mafe fo. Le SS o whawinga ngā. Ala kala le leia lo kākoi. Bo ina de. E whapenga foi la. E le mele o le ngofo file mua le aku. E lunga o le kasi o whamisinonga ameto. Malia la. Ai whasiri ai lom ma ese le whai unga a se whamisinonga. O ngā kongo e whanga o mai e loa. Le les. Malia la. Ia.
Ale kala aku ngai le ba. Alo, ia, ni ua whaafonga tātou, ia, o mea umanei, e ia ia no na taununga, ia e tātou te whātari pēa, ia i lawa le teimea tō whaina, langa le safa tātou, ia le o mō minitari, ia le fui te loa o lata mai le umma le teimea umma le paenga le whainga malore nei, ia lo tali ma le whionga te te siri, ia tātou nsai, ia i lawa le teimea. Lesi mato fisiri lo whionga le te te siri, whawhera tu nanga leo mato whanongo atu nei Australia ua e pe le whamondianga whena le mawai e le tolu tau sanga le visa e sa we nei mwhaina pa lailo a la misi mele ngor tatu atu nu ai mai umatonga mawhiti mai si atu nu ai misi tato pe o mafua mai pe wabi ese misi le mele la e lo se misi ua ave ese Samoa Maria lava ua ave ese Samoa e Australia. Alo fai. O lea e sa whasala la wai la o whai kionga il malo Australia. E le waka ongo ia pale mia sa mako whawhiangai. I le kaimi a makamaya ia Howard. E le kaimi sa o pale mia ai. O se whawhiangai ngai mukaukia la manga ia mal whaaloalo o ngā kai e fuafuanga Samoa e wak. Maria mai ngā makamaya e tausanga e awhengi sa lau Malkop. E na ua uma o na whatautol matou malo fou le valulua. Tau whiele o au e ko whilau e vea o min statu pe. O le matala nolo lea o le toi whau atoa me le valele. E a vea ma valele wha malo. E pa uai valele tele. Ai le lava le kupe. O le masino au kuso pea. Na usu ele fono a Taitai el Pasifika. E Australia. Aula ma awai fatasi ma tofilau. Ma le lato pale mia taimile na. Le pe ma pop hok. Matatala noa is so swani mol fauci o tato blavalele. Ja. Satela la no sisil mai i al palmia ia ja. Palmia Australia polasa tope. O vai akule ia e o mal fast food milio. Arbe mai lona ia tatia mai. E fast food fiku milio ale. So swani Australia la mai. Ele fai wai tato blavalele il valtol. Le ana tala il valu lima. Ele aso sulu lima o te sema. Maria. E te tala ele tausanga le nao. Mamato o atu te tala ele fitu fa fitu Boeing 747. Ua lele mai a Australia. Ele afe lima afe usalau su lima ua ina ua uma le malavalele ma tatou whaelole tatou whainga whapaanga male ansa ta Australia ea na mana ia la le whawawino o le tulanga le la il malavalele wala no ta wale melea ona umil teimi sa tatou whai mea ma Australia. Maria.
Te tala mai fo ile ma la tu so swani. Mo patic support e fa kupe ai ia prokeki ia ua pasi al malo ele la tupe. Ele ngata ele na. Ai matou tala noa fo i ele fatuina lo ia i Samoa nei. Ole ofisa fo ele o ta longa tu tonu el Pasifika. Ole fatuina ole a onga fo ele kolisi mo tata ese. Le a maua lau tu spasi. E ta ua o tu spasi Australia. Ia, le ngatele na a ole saininga na ma sainia male malo Australia la to minstal vai fafo. O tangata e vatu e ngalu e Australia il proclamele. Ale la o teini. Le lan fasal lau le so. Lo ofisini ngia al malo Australia. Pola me wala tu fayel mele. O se mea matanga. O se fainga fapito. O fapito el te mai ia Samoa. Ma tato whanau, tam whanau. E otu e ngā lulue sa e Australia. Ma sa ili ailo lato lumla. O se mea matanga tere mele. Ma la wa tautuanga ia te utau ia e Australia. E tauna loloto sa utau whato whala inga. E oe wa aile pale mia wa aile minsta o vai whafo. Wa ai foi ia i tu malo lo tau palo tai wa wa. O whaisiko ke lo kako ia e Australia. O se mata upu le foi e kau. Kau finga wakul kako siksengi i New Zealand. Wa whainai le filifilinga sa loto tangata sa ili ailona manuela na ia te tau. E ma whai na lotu nofo mau New Zealand po Australia po Hawaii. A lewa poloka mai i. Ia, a le fo te malmalama. I saunoanga i teimi o whainga palota ale whaas. E o mai loka au filol ko e o whafo tato tangata. I ngā ruana. O le lau o tau maso sau. Po ole me e o le tu e tu le tato malo. Ile me lea? O le tau fio le ia tau tangata. Tato tangata i nei sa ili elu manai. Ai maisi o le pisa nei tato. Ile le ai o ni ngā ruana. Ai mai se le tūlanga, e le ilo le tūlanga o te suia inga leo le tau. Pe umane o tere na mangoto i le lo tātou. E kake mau miangi le kelo le mau islands i New Zealand, mau Australia. E mau ai se mea kake e o miskaka i ngofai. Au la lea e o mukua kumu mako le fifia. Ona ole mtau pune o kei au whao so mai le kai. Ia, e langa e se whaitunga whaamai e malo ia. Mariela, te sila fia fo ila wa fionga le tai sili. O le mea lea sa ma furi lava ia whamatalanga fo ia vaenga lea. O le manao lea e tau fia ia manoa fo ia, pe fo ila o lea manoa. E mali ai lau sau no ngale lo foi po ia tual malo le mele mai se foi ia no ngal nga fa vai tai o le lava na lau ngai na lava o la tau fina ngalo e le to mana o ia ni ngal nga fa vai kai a wa ku mai o nga ngau le vao o le ala fa no lo atu tele tanga te ia le mele wa tele fa manu ia ma o le ia tau tanga te faielan fai unga mali lava pela vale tu no e o e ate e ai lo na ainga ala ia tau na au ni tau fia e se fainga malo Mariela a fai e tau fia fitangata i nei mo ngā ruenga mo tau tuai no le malo lei e fatosina masani e fai ele mele na
e pule e tangata e lona whaitalia e le leo le tutongi ma le whai le leo tō whinga Maria da. a wale whai ni tūranga lea mea tonu. O koe ngā mea ngā e whenkai kak. Ioi. Ma le wha malia i nai roa mo o se roa. Malia. O lea la ia wala e tau whiowhi e pēr tangata i Samoa nei. O le le malo le mawhai e whaatino ai. A wala ka whia le ia te tau. E whia ndel tangata masiti sani Australia. Malia A la. ndel tangata masiti sani o New Zealand. O le tulanga la le la. E makua whinga winga e HRPP. Le mele o te tala o wanoa o mō tangata uma. E iai tangata e o, e iai tangata e nofu. Malia la. E whai le malo. La fo e whai e Cook Islands. La whai e Niue, la whai e Toelau, la whai e New Zealand, la whai e Australia, la whai e Amerika, la whai e Britania. La whai e Siamani. E iai a tangata e o eso. E o si tiseni isatunu. A iai a tangata e nofu mau. Maria. E tia la tō tunu o wha mauninga o nā mea. E whiololoa tangata i a sikisangingi sila ma Australia. A o lea ngā lue, ne? Malia la. E le o i pa. E iai a tangata na lofo. E iai tangata e malanga. O lea tātou me whai tātou whanau de kokele. Lea onga. Se whainga lea tātou te whai tātou whanau. Lea onga. Lea koe ngā rumunga i mola kou. A leo ka au fiaku. O lo whanau loanga la. Mai lem whai o maku alo e se langa o le ingol ngā paki ngei. Malia la. O le paki e pui pui a ia te tau na whanau mai mal tangata mai le atua o le pui pui tono o tātou whawai. Malia la. Ia. A tono o se mataupu na e whai uel tātou talonoa nei tu la fiafi. Tai la. Malo. E la fot pe ia te utou. E se ngā luenga i whai on tō whaia. Ka lepe ngei mea maka ngā maku ia whaaluma tunu. O le makua luma o le melngi. Malia la. O le kakole Australia. O tangata whiti o atu ma tangata tonga o atu ma Solomonga. Ai makua whaasira sira lau i loa i le lalangi. Sa o lele. Sa Samoa. Malo. Ia, peo tūnanga whina, peo sau no lawhiong te siri, ia tūnanga nai. A whaira o lai tuar malo, a tātou i tūnanga, ia le alan mea lam whaina whai mātou, pea whapea o lai tua wa tūnanga ese mai ana o tātou lava. E leo sau ele tātou ngoa. Ia whaira o lai tuar malo, e le tele whasinga venga mātou wai. O malo si a lātou, ma lātou whainga whaavai. Ia e lea whaina. O le tūrana hoi lili. Sa whai lau tālai. Tātou whelo inga. E le paloka e kasi e Samoa le tono le United Nations. Ai kalangolo se mka upu e mangiai sainga ma Amerika ma Japani. Australia mangisila e o mai uma e Samoa e kawangau Samoa. E le paloka le kasi. O le paloka ngā ko ke umia i ngā. E le kulanga ko sikisenge palota ai ia le whaipule. Po whelava le tumalo e tau ke lea le paloka ngā. Malia la. Malia ta. E ko ke whakongu i ngai le whaipule. Awe le mtau pule le malo. Malia. Awe le whaia le mea valea lea. Whai le mato atunu. Samoa o le woma mai Australia. Malia la. Ia so konga. Ia. Malo. Mo ke le whafonga Samoa e le netu la fiafi. Ia. Pakitei fo i le whataranoina o tātou mta upu. Ia, ai o lui tau te tele nā. Malia ta. O te tuai le whamalo ia te utou. Aftai. E le maua pēr o le mātou awanoa. Sei o mātou whalau tele nai.
le angoango mka upuia kakangu lalo. E le o marama mai e to telo le tunu. Malia lava. E manguia kere ngai kula fiafi so fua mai manuia. Ia fa so foi ia la wafionga tai sili. Luas por ma levano minute ua te nei le tu la lima sini au sitania. Tato pokalame na ma le fionga tai sili. Ma lo fa tai foi la wafionga le ata no te sa Crichton. Ia mo le fa foi na mai o le tato pokalame mai sa mo ata no. Malo lava whaftai le nei fo i tū lao le fiafi ma le fo i temi wha mo le ave mo le tātou porkarame. Ai whaftai lava ai nu u ma lau fionga to le fo tātou toe pei loa i foi. Ia i se teimi fo i o le nei va i aso. Whamanuia le tua i fufuanga u ma le tātou atunu. Ia i le nei fo i va i aso pei o na tātou o iai. Ai manuia tele tū la fiafi lau fionga. To le fo ma lau fionga ai nu manuia po. Ia soi foi ia ata no te sa. Ia fai unga na tatou pokalame mai se pese na mo le toia lo faanga i le fionga tai sili di faltua ma le ainga li mai se le ata no le te sa Crichton ia mapaanga umal mo sa mo vi ingo le tua. Mali sa mo ia te pa ia le vai di lingi mau mo nanu na te fausia fari sa mo tapua inga i le tua. Hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia e kalesia ma fioanga pe o mai tai mo fentapo o aso fia fo fausio so maota malawa to e fatele ina lo maota lo ia nei mo nisi swing o le sila na te fausia ina fo i fale fa popo po granny flat pe a fai o ia se lao lo fanua te lena na fesosoani na te siaki nai se maota fo o lo fuafuaina i te whaatawina po le lei atoa lea fale mo oe aua ne i whaaseseina oe i le ila mai o le vali ai o lo tele mea te tau o na whaalelei o lea fale tamali i Samoa te Samoa atu lava i ai Samoa mai tala noa i lau lava ngangana Samoa e iai fo i le au nanga le whaletua i a Marina mo le tusina o le ata o le manumalu tapua ia po hol ia aolo maota fo i malawa te le tautinga ina te sa ili situsiata maua uma le au nanga te pa ia vai lingi mau mo nanu ma le faletua ia Marina i le taungata ai o le soifuanga o lo ua ia nei Samoa sosoani te pa ia vai lingi mau mo nanu e tusile o ko fale Samoa pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na totonga na ona alwane lava o le kamuta Samoa whapipi i roa wa watatia totonga umo le nganuenga le aise uruti ngā wafa o ngā Samoa le se leni o le nganuenga mo whaalawe lave i oe po fea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi wala auto pa i o le vaidilingi mau mo nanu telefoni o wha tasi valu wha o lua o wha tasi valu wha o lua mo Ina
Toe luas fono male fami nute ona tale o le tulae ono isini au se talia. Ma lo lava le fonga mai le mamalo so tātou atunu. Ia le ua mafuta mai le tātou titi seal malosi le whetalenga le fofonga mua le mai maunga le tau whamuni talo. Talenga i atu na i matia. Lau tau whafo tua Samoa. Whetalenga i awa e lua. Lau tau whafiu. Whetalenga i le awa mua. Ia whetalenga fo i a le ofo. Le au tau matawa tātou titi seal. Wa le whaalau loa ino. Au nanga ese o noa ngā waa ma whaamanu i nai le mamano le atunu. O e oro alala mpapa au atunu i whafo. E mai se lama ia i la tau i Samoa. E ala le tulu i o pālene nei ainga le numera titi seal. Luas furuta langa i lunga. Ia maua le talano atu talano mai se tau ngō fie. Au le whaonga ina fo i o lana upenga tawhailangi e pe o iai nei vai tau. I se tau ngō fie. Ma le telo nisi au nanga. Ia o le a whetalai lava iai pe sau noa iai le whetalai nga ia montalo. Le anganga whaaloalo i whaafeiloa i lau whetalai nga montalo. Ma lo so i fua manuia, ma lo le fo lau ilangi ma lo le tautua atunu. Ai mai se lava le tautua i le atua. E ala i le ekalesia o ala atua i le tapua i ngā lau whetalai nga ma le tausi ma le ai ngali i le atua. Ia malo le soifo manuia i lau fionga le tausala, lau sunga o inu. Tai lava. O tupo i leua maea o nei. Ia le tuta whaitoa i pe upu whai utu malama le mele. Ia wa e langa foi le se ua mua le amatanga foi o le tātou a pokalame le ne fiafi. Ia wa se talinga ai fie longo le maunga le alunga. Le sauranga mātango fie. Ia malo pa whai, whatalo whatu foi le fionga tapau whasina tupu. Ia le fionga ia to le foa. Ia malo le soifo manuia. Ia malo fo le tauatai. Vea fo le mea wanoa mātou te whatalo whatu ai. I le paia ma le mamalu o se o tātou o tunu. Ia paia lava ia inga mo lātou tama foi mo lātou ainga. Ne usonga pune ma tu mua. I tu au ma lātou ainga i le tai ma le wao fo. Ti whape fo tātou mo tu stai. Mo to le whalanga pulu ia wata ma mātua wasua ma le mai whanua.
po mai tulangi sa ole masala mo i tua mala tau ma le ni sai lua ia me se ta po ingo mo sa ya wa to mali patui lau na tasi o tama no tele ia sa fa tau to le na si o tatu tu ia mata mai la mo le mata panua se o le si panua ia o le mano lino la ia matua le tu ma le fa mua pa io le fa nga luega ia le tua o na o le lo pa pa le malu so se fata pa taulanga ia me se foi tau suino le ku vai o le ola ma le ia to le foa ma e no o le mata watu ia mo ia ese wal vai so fo le sta lu manai ia le sta tinai sa monei alto telefone eu isi e kalisia me se lava le pa casa le mata watu ia tu no mamao o le da fa manatu nei le sta tina ia e pai vola lo pai masu yo tatu pulenga ba company o titi sao pa tu te fa ta lo fa tu lo mamalo se tatu tu no ia e pai vola matu fa pe tu manu ia tele le asao tina ia malanga fa lo to le forma e lu malo e lewa e talai mutalo fa fonga pole pa ia lasi le tunu fa talo foi de tamai tai mota fa mamato sui ia lewa e petalai foi wa foi tulanga masani ia le nu masani sa mo fa lo e fa tu li mo foi lato pa ia mo lato mad o le tulanga le pe lewa mato fa malulu toi lau talenga fonga mua le vai maunga le lava yaso ia ona o le ia foi nai tu no ale tato moto sa movi ingo le tua ia na mato fai malanga tu o i akilani ia o te roa i New Zealand ia wa musu mai tai moto ia makwa nimo a kopo le ale temi o atu langa fa pena ia na umale le ia na mato ia yo o misi el tato maftanga lava yaso i lau talenga fo mo vai maunga ia leo silvi inga mal fa tai le tua leo toi whaafonga atu le mamaru le tunu do sui fonga matango fie e le nganga fia ia tātou te tatanoa lava a mese fo i tātou pokalame o le titi sao ia au me masani fo ia wa mai a mutalo le itu la le fiafi ia mese fo tātou whale vai maunga tātou le atu titi sao mutalo whaatai to le foa ia o lo maurunga le alofa malanga le leo le tua ia whaatai fo le ua mai a ia le neia so ai pa ia si telo timunga timunga na nafi ma le nei aso ia o le aso ana nafi e sel susu ingo le tau ia o le stemi wa timunga ia e uma wa to sulu mai a ele malosi o le la ia e fa pena lava le aso ana nafi au nei la aso a mata malitai au e matua to ulu ia timunga ia e pe o le o upu fo ia le tu o le wa to pa ua ia manu i le so ia wale to fa apu ole taua la ole le paso ile so ia le fo mo twa vai to le fo mo twa vai wa tasi nei vai ngai pa ta wa male lo fa ole no mango ia vai tas ia ta te lo a le la wala papa le vai singano e bese a ile lata no te lo na mia le ofiso le vai ia le so vai ele la wa se tala fia le na ia ole wa mo to le mamako ti mo ia o mau e foi sina sua vai e fa so ele no alo manuia ta to a pole vai maua ia abato mai lava ku ta tu no la uli ia va ga ai ni so vala u pai ale tua ia pa pena foi ta tu no le tongo o vai lele ia fa solo mai fangali ia o i mo ta vai ala ia lo la goda malfisia ia me se foi so ta tu no mariani ia fa solo mai ia pia i matautu ia tanu wa manono na mogoto fa solo i lunga i vai lima bawala ia lo mo lunga le lo ko malanga le o le tu o vai aso ale nei ia le fo amata fo ina ta pena le stau tinato le fo ia stau tina ia wa mata o le fo ile le ta pena ile ngata ile ia o nga pese ia o nga siva ia le fo fa ilo ta pena mo ula lole ia ma me lo fa le stau tina ia tina ia ba te o ta wa le to le po ia o lo ta to waso to le po pi fa le pisa voi le ma ta wina ke le o fa la wino ia o lo ta tina ia le po wa ma ta na fi laure o fi pisinis ia me sa ia alo fa na ta pena le ia so sa ia o lo mana nei malanga fa lo Mano, ia leo whaafungatu whale vai maunga lo o kei lava si o tātou fui tu maro, ia me se fui tu langa peo na iftalai ei mutalo,
Lia, e ave lava le whamuamua tina, e tu sa pe mawarunga i lunga tama, e ave al tatu whamuamua, pe tūranga na lewa e pina le whapenao na e whetalai e. Ia o lea fwoi te talitonu, o lea nganga fwoi na i mātou, me siri lewa, whatanuina lea so tina le tātou ina i Samoa, mātou vai aso lea multalo. Lea mātou vai aso lea a whapela wa ingi na ngona tamaya ina i a tātou, ia mātou nei, matua mātou vai aso lea, le fwoi whafonga miti nā, fwoi le teo fwoi o tamai, mo le vai aso lea lea sa, ia peo tūlanga nei ai, whaftai tere lava mo whamonianga, ia lewa umarta waso, ia, Patali ma le lope pikis laki le vai aso. Sa nanga to le po wa te mata watu o to tele o nei au lotu ia sa faila sa tina nei i New Zealand, Australia, ia o la to ko ia le fo malanga mai le fo tele malua. Le fo tele le malua ia i o no le tuai wa apa ye mai ale sa o lumana nei e toi malanga mai. Ia wa faisi na tuai mo la tau. Ia pela o tulanga le na le wa mo ai e sa le tau na. Au to tele o tato o lotu ma e ka le sia ile tunu. Ia pe o le ai fu mo le tato wa sale e la sa lu mana nei. Tato wa sale na lu mana nei ia na fa manatu foi le. Ia e mo tato ia o le mela ta wa to le fo. O mela na le tele na matawina. Ia tau te rana i tina hoi e malanga mai Samoa nei pia ai mesi al tātou e kānisia e whakasa. Ia e umau na uman whamanatu nai lea sautina. Ia e tau nuk mai nei. Tau foi mal matua sale nei to le fua. Toi mau e poi di kuna lole mali mea lofa ia lona winga wa. Whaanua na maua ia manuia malanga whaanoano. Ia le lau mau atu. Ia le musu mai tamai tai mota te le ai. Tu sa tātou ma o i Samoa pa wa mea o le karesia. Ia ono le whaasfianga foi wala tō maua i foi lia whamandianga whaapopo amutaru. Whaalua la. Ia e ka mea mo. Mo kuare leia o whika ro ma kua i kongo le whakasa. Ia pere tō langana. Ia o tātou motu i tutuila tō le koa. Mai kua foi o ngeila sa o ngeila sto na ia i su tātou o le motu sai. Ia mapela le ke whaamangako le sao ki ngā i ngei le leias. Ia e te toi malanga voi le fiafi. Ia e koe sa auki voi le ilisi aso i kupuila. Koe whaamangako voi le si ia. E ka awan ko i voi le auma happy birthday ngei koe happy birthday o. No minga la whapea tutuila, no minga la wakoru la kamanga. Ia, peo le nganga fia me le nganga whaftai, le ufa marurua tu fo i de tātou company mo lava yaso. Ia, ni whai vai yaso i leo tātou. Ia, isi si mete mana o whalawiloa, le te le lewa tātai mi muntalo, ia tānga i lo tā titi sao. Whaftai to le poa, ia o le tūlanga le nae. Ia mane lopa o mata watu le vai yaso te atu nei na usia ke atua i lunga o kape ese le mānei au le. Ia o le whasoa, ia ale koe no whalongo e o kilan. Ia ele le titi taua, e mete te mi ngai sa ai, to le poa, e mete le poa. Awaia. Kalawano, o upo le tunu. Ia e mano fo le malaka manuia. Tai da. Ele le ngawa, tau nu watu i o kilan i la po, toi fo i panua manuia. Ia pa pena foi. Wa o le me fo na le sai ai o patoa foi mai fo matu malanga ia mi Samoa. Ia mo moli foi ala nga fa tai ia misisi e karisia tungal patinga ia alapi e tri mal fatua. Ia mari whaka sai ta funa. Ia mari tele o nai sungai whapengainga ele sungai Biliamu e lua i mari fatua ia vao i ua. Ia whapena fui nai e karisia ele sungai toina ia e wakendia mari fatua ia ina le whaka sai tulei. Ia ai mari tō telo e karisia ia mouli ia o pangopango, o pangatongo, a panave, ia a manuia. O le tō tele sai ai, ia mise le mātou a ngal skopa. Ia mali tō tele o nisi o whautasi sa lango le whamoimoe al malanga nei au tenu mo. Whawhikai na maru. Ia mone ngā whautasi tele e a ko e nisi o tamam tina e mise le whaia o e karisia e tu sai foi male lango mai e malanga atu ale nei au tenu mo. Ia i Amerika Samoa. Le lau fo toi fo i mai panua. Ia levi inga mali pāwhitai e mātou tau mai. Ia wāt fo i ai tū lau ele lolo malanga i
i New Zealand. Io tātou wai le whaiantu ua i ale tele o tūtonoa. Ai whapei tele mo le avanoto le po amu natu la tātou wanga i sao tātou pokalami alo pati fo i tele ia nisi o pokalami o tutoe i le dea fiafi. Malo, ia whaftai lava le whinangalo maramlama mutalo, le whaafonga foi paanga o malava e te taritonu lava e tā pena le tua siaso tātou te mafuta ai ma lau whtalainga le whonga mua a oti le moto sa movi inga o le tua e fia vaai a mutalo o te loe le o te mamau se teimi tātou mafuta ia se i sila foi le moto sa moa i le to'o ma le fue a le whtalainga i a mutalo a wālawa tātou titisau. Ia o tūlanga masani lava mutalo, pe o tūlanga foi e po iniso whaamanuina, a whinta penanga wa foi tātou whalaulo masani, tātou leo tāpu kalame, whaamumua mai mutalo, whaamanumore. Whaftai to le foa, ia manato leua a ili tau le piunga e peo upu e whaile whanse lau, o whalea opo, mai te whaafonga kai su tātou utunuu, ia o le foi wa o mai tātou teimi e whailo ai foi, ia nisi ua manu malo, mantu foi o tātou promotion o le tātou pokalame le nei, ia le pokalame ai whaapitoa, ia mo le tātou kompania kutu sao, ia mo i lātou o lono piai, ia malala foi ni sila ma Australia, ia o le tātou promotion le nei, ia e te tau na lako mai a le credit, le credit le luas futala Australia, po le luas futala New Zealand, ia pesili atu i le telefoni titisau sa moa. Papena foi e tau na lafo mai a se leni. I le ato pautupe po le mai cash al titisau. Ia o na anga vaa foi lea i le tātou se i lea sfulu tātou whailonga ia taitolu se lau Australia, sfulu tātou whailonga taitolu se lau Sila. Pea lawa maua mai lei unga o tātou results ia i le tātou ofisa Australia ma New Zealand. O le tātou se i Australia, ia o lo iei foi nisi o lo manu malo, ia pe o atunu i tonga, manu atu manisi o atunu o le Pasifika. Ai tō lua i lātou o manu malo, ia mai si o tātou tunu. O le se i mua o le retail o top up, no wingo o top up le sa au mai, ia o le tuafane i lunga o tātou lisi i le se i mua o si ulepa tātiti manoa. Si ulepa tātiti manoa, o le numero le sa top up mai na o le fitu tolu tasi iwa tas tolu fitu tolu tasi iwa tas tolu ia le alawa manu malo tolu se lau tala Australia a mo fo le lua kika pai ia i le free data le nei mo le telefoni lea i Samoa nei o risi tātou whailonga i lua ai whailonga mo tātou i Australia o le suafa le tui mamalu i lunga le tātou lisi o le sunga ia langi tu manuao. Langi tu manuao. Ia o le numero le sa top up mai na o le fitu lua ono 5 fitu lua ono 5 ia le folaua manu malo ia langi tu manuao. I le tolu se lau tala Australia papena foi la le numero le nei o manu malo i le lua ia kika pai maua fua. Tato se i New Zealand ia le foi e mate wato lo manu malo i fikti tonga wato manisio atunu ai to lua foi la ia swafa lewa manu malo o le tasi la ila to o le retail top up no ingo top up o le telefoni ia o le swafa lo ilunga al tato lisi ia o le sunga ia Matalena Eli ia o le na mai top up ile numero sa moa fitu lua iva 5 o lua fitu lua iwa 5 o lua. O lisi tātou whailonga e lua ai whailonga fo i mo New Zealand, o le tupe lana lafo mai tona wha. No se leni whelo lana lafo mai. Ia o le suafa o leo a manu malo o Fosi Tolowai, a le numera sa moa fitu lua tolu o 5 fitu lua tolu o 5 le whala o manu malo suye i New Zealand, tai tolu se lau tala New Zealand. Ia le fo mau fua ia numera le sa lafo mai le tupe ma top up mai na ia le lua ia tai lua kika pai mau fua mo free data ia i Samoa nei o tala fia le mo tatu to le fua ia le mandatu a le o tasilava ia ele ngate lua tatu i Australia ia lua fo i manu malo i sila malanga fa alo malo ia leo fa fonga tu i la tone ia si udepa fa pe foi ia
ia langi ia faapena foʻi ia matalena fosi ia o tou ia lou manamalo ia lea foi ua o te ilo lea ua tou mamanama foi le faiga i vili atu le tatou titisao auā foʻi ia faamaliaga pio na faafofoga mo ai tou laulau atu le talaiga ia mulitalo ia faafetai lava mulitalo faafetai foʻi le tatou taupulega foʻi o le tatou titisao ia mea alofa mauafua mai ia auā fosi o tatou atunuu ia le la tagaʻi le tapokalame ia pe se tala pe ini tatou credit fou pamolemole Whaftai tole foa. Ia mantu fo'i o le teimine nei o le waiaso le nei o le tātou mo le Sautina. O le kina lana mātau mai le waiaso o tō nei tu nei. O aso umala, ei mātau vesili fo'i lea e whai o na vesili atu e mate mai le mamano le tunu. E watu wai lunga i le vesili e o isi waenga e watu nu mewa e wha uma mai e le malo le tunu ia ni nu mewa se tolu. O lo misi e tu longo le tātou wata. Ia e tele no manu le 5 free credit. Free credit foi lele mo tātou. O nisi vaanga tā ua lo whanga solo le temile nei. Ia o lo iei foi tātou teida ma panda o lo i lunga. Ia i lunga leo le tātou mai titisau. Le app, o le app lea le titisau. Ia le fautuanga lava. Le fautuanga lava le mamalo lea tunu. Ia ma nei lava le tau whaiva e download. Ia na e loa ai le mafilifili ai. Ia po fia le tūlanga vo i le e talawhia ngai le lei. E talawhia ngai le lei ma tātou. Ia o ista ngata o lo iei mātou pain pando le nai lunga. Ia e whaiona vili fua ai le numera i fafo. Vili fua ai fo i le telefoni titi sao mo le fitu aso. Ia lafo ai fo i fe autustusia mo le fitu aso. Ia o tasi na vaenga tāua. A lisi talawhia tole a foa. O ta longa le olimpika. Sa longa le olimpika lea e fai i falani. I falani lea wa iai. Lea wa umana whaeilo le tātou titi sao. O lea la whasal lau fua e titi sao. Lea no inga e whasal lau fua titi sao. Ia o tasi la lea vaenga. E o tasi foi lea i se teimi whaeilo a teilu teimo tātou Sky TV. Ia ai mantua foi o ta longa nei to le fua. E le tau mo fie. Mo e le tau mo fie. Ia ma toa voi la sfulu fitu waso le o ta longa ia mo le ta longa le Olympic. Ia le fufu a mata ia po le lusu fitu o July. Ia a mata le opening ceremony. Ia se yo o ale fai o le sfulu o kuso. Ia o tasila le vanga ta ua pe wa failo vo le mabalo le tunu. O le sao le o tātou a titi sao. O le tau le o tātou titi sao. Le lau whanga solo i tātou koe le matulanga lo iai. Ia lai fo i maua i lunga tātou apps le nai lunga. E sosoa ni ai e mawhaio na e mata ai. Ia ma moli mawina ai. Ia le taa longa o le olimpeka manangang whaaloalo. Mano, ia leo whaafonga tātou i tūlanga ma peon whitalai multalo. Tātou se atu tātou Sky TV whamolmole leo fo? Whaafitai tole foa, ia o le tāue o tātou Sky TV, ia wa o te mile o le panga solo i tātou tālonga tātou fitu. Ia, ma nei atu na o le au Australia, i te mile nei, ia e o tātou au Samoa, ia, e lea whaina o le tūlanga ale tole foa. Ia, te iau tāna foa, ia, ele mua maniwa ele mua maniwa ia ele pe a fai to ele tala to yoso la ia mai to yoso le masina ole mo ta u la ia ele ole ta ele o to e ta alu ta mala ia aua a to e fa ko le fo ia ele foi ona tau le pua mala fo e le pulenga ma ta to au o tau foi le uma wa ele fa pe mo moi ia ia e tōli nini, ia e tau whaitolegi, ia voi lele, e pea tāko kara, voi lele pea suanga, voi lele maseri ai. Lai foi talo mai liona, ale foi talo e pea lo ingota. E tau foi talo o matangata, e whapera foi la, ia kōranga ro iei, le kāmisanga ro, e taiko pitu. Le ia le makuade, le ia o isi, au ia Spain, voi ia iaso ia. Ia pea, au ia ta, e kama mo ia toi tonu, waka iloa, wa manu mano tātou. Ia o teimi e leo toi whai mo fie.
ia e o foi la me pina mai ia vai si au fit ia o le fai o people te mi nei ma nei e tatu ta longa liki to le fo e te le mele ia le ta longa liki vo le ia long pa na vo le tu ia fai foi o la kapiun o le liki le ia le ta o le kai vito le fo pa lu tu mari va ta la pa lu tu mari va ta la ia ai o nai free le installation nai free le installation ia le taua le o le whakasolo ia le te leo tātou tālonga. Ia le mana ia fui o se mea lof tāua le ato le fo. Te lo se mea lof tāua le le whalongo mai le mamano le tātou tinu. Mana ia fui ia mau se vadu sifuru iwa tāla. Ai vave te tongi la tai au. Amatanga o le vai asa. Ia ona whaonga lola ia e fua ai aso o no leti mua. E whapipi ia e tātou ofisa. Ia e maua no le Sky TV a tina. Tina matama. Ia ta pena mamaua le pe foi le failo. Ia e tau nu o tu teimi o Olympic. Ia na ia fo le mua mai o tanga. Ia ona foi me lo le o talo o to ina voi le ina o mua mai Usain Bolt foi le tau chamek. O so e se sa o le me uli le mai chamek. Ia lau le maliskoinga se le e pai el kamare ka mua ia ka wa ia la ia to le fo. Pero le ka o Sky TV. Ka o Sky TV. O le fo la ia lum fa na o su tai to no o le la malanga fi na o message si o me mafama ta longa fu suanga mai si o ta. Ia o le tasila le va nga taua. Ia o Sky TV falan. Ia o le tasila na va nga taua to le fo. O le misi na se foi fa ele tau. Ma na ia le tongi lo le Sky TV. Ia e mata ai tina. Ia e mese foi tama ia pe malanga mai malanga pa lolo. Malo o fia nei tau sanga mutalo ku mau o le tau le valsu mani vatala. Fa ftai to le fo te lo o va tu maliono le fito sanga o mato po le va tanto po calame le nei to le fo. Mo tua io te mele na e valsu lui vatala. Ia e mato ko ta to masa di fa business to le fo. E o le me e suri to sanga mato fa popo sina me lu. Ia ale mele ne valu suru iwa ale tumaua. Ia se ala pa na tele ia uilia. Ia pe ole mamalo le tu matu te fasoa matalo. Le ia le nei manu o maua lo le avanoa. Pai lo le Sky TV. Awa te wo atu le vai aso le e fa lo mai lunga tatu po kalami o fa pe. Fa mali to le fo o to si ti nei le tau o tatu Sky TV. E te lau malu te mari ta la ia no fa pe ho la ia. Ia awa mutalo. Ai pe le bebe le tu ia. Ia fa mama venga le la. Ma nei lo le va de spagnole o Sky TV o le si va ta o to le fo a fa pipi lo Sky TV. E le va pe o malo le masina o le tongi a mato to le fa. To tala mai lau le ai pe ia o te foni foi le o malo lo ia to top up ia to fa wa ia le tasi la vai nga ta ua ai awa le misia la to te le malo le no to le fo ele na male naina e lo po tai au ia ta longa se ta longa a ta ua mata ina voi le e misia te me o la kapima e fa to ile nei to le fo ai vidi me amu talo le prefi o le aso le va moli talo e ava ngo me un kama se ta i ka kusti o nga nunca au ko ya e tali ali tali voi le ya e rigole le fai mo fi ya e le ya ma to fa manatu le ya le o mai se ka longa telefone fusu anga le ya ya ma na ya le o mai ya lo fa persona o le e ka te Sky TV ia na o le whaonga walu suwi wa tala toi wha ia toi whaonga le amane wane whaonga le tunu mo i te ia mese ne vai taimi o tau ka soi fuanga ia e whai mea rofa mo le aso tina ia whapiri ia lewa se finale se Sky TV a na yo matua ia le avano le ia le whamanatu i le aso tina ia leo ta se e atu i le tato GPS whamamore utaro Pakai to le fo e se tau o tatu a GPS o le tau o GPS le temine nei e misel tu o ko le ko inga e lo ai fo ia se vai nga faiona se fe mai le tele o se len e o le se vai nga ta o fa mama venga le mamalo le tu
ia i loa foi po fele me lo anga ia le ta vale po fele me lo anga ia vale na ia mo le wa ele fo le sil fio ta to a tudo e te mi fo le pe el ta vale vale tot ia e si ta o ni so ta vale fo le o tu po ia le fa la vela ia ai fiu le ai ngai tau sa ili po fio ia ai ma ia la le pe mai o ta vale pe el telefone ale mo le mo tato GPS so mai vai ta vale nai pe mai ini tonga vao le nai e mama o ese matangata ia ta sile na ta o GPS mo ile ta o le tulanga fo ile o le ia o test camera mo o test camera le fo yo ne ia ma tu ia tono America Samoa va ne fa fo mai o tato so mai sa o le telo te mi pe luas fulu le sao lo fu lima ia matola o tatu ia te foi no masa ni sao o te lo foi la fa pena tatu ia mai fa pasa ni o lungo le motorway ma le freeway highway te le way sao pasa ni le alu te sela mo te ia lu atu nei te ia fa longa to le I matato a descama fa mo le ni usila le te ave po Australia o sa mo le vedi e tau tu ilalo le fas fulu poligono fulu pela alta le nato le fo ele le nato I fiti atu ole fe autos tu sia ho te fo ni peto e pa manato mo trata le ai fa mo le ya halu mal fa auto fa fo le uta vale mal fa auto mal le mu le lo pol te milena ai fa longo tu mo le lava e na fe le fa le ma tu fo tatu sa mo na fe tu lo morisi ainga ia familia tu sei kau foi se malolo ia no a pu tato ai la bat foto ia la ko ai la lo famala ma ia foi singa ko ia e ke ko ia lo se la ke le ale da bodo ia ma kau le se fe mai ia so fo malo ia mo me foi le a fia mai fala vi lave to po ia mo le alo oi lunga mo le awala ia pe al watu ia so ai o se va le fa le tu no se tanga tu foi le sa vali lungo le awala pe o sista vali ia na o mai fololia ia o fe lo ta o descama le fa ta to le fo e lo le tau e ele la wava ia le telo fa le lave ia ma le fonga ma tu langa le ta to ma sani le no mo foi fa le lave al ta o la ta to descama le o ye fo le va ngol kemo le na finga ta sila ia le altava ava i mele kemo wa fia moile le lava ma lo se lo ai ale altava le foi fa manatu mo pessoa ko fa singa malo ko fa singa malo ko ta sila na va ta o ta sila na va ta o e o le ta o le na ta to te skamo te lo to tele mala le tu le la malanga mai ta mo te fo le va te te mo tu la lo yai o le fo la ta o fa o le to le nei mo ve so fo so sa ilinga o le va le mo rentals ta vale fo le rentals ia al fo tuanga fo to le fo fa pe le to te malanga mai fa tau sta vale sa mo nei ai tu ia tu tonu le camera po le GPS o le tik e ma fai ana malanga tu Australia New Zealand po America po fela ia ai te va ai mai na po sa o le mele masa o le mu mele alu ela ta vale le nei ia na pa tia te pe o tu ta fa wai ta o le te malanga mai ia o ne tu sa ilia ia ta tu ta vale fo ia ta vale veto si nei ia ale ia le ta vale nei ale fo se fe pa ia ta tu device ma le ga fa lo ma lo la ia nga lava ia tu langa le ia nga lava mo nei ai nga fui nei lo fa pe na tu ola to la ta vale sa boa ia ai no fui fafo pe ia nga foi tu langa nei fa na tu pe fa te tele tu langa le wa umona i fitala i multalo ia tato se ia tu tato at po tu pe ta si de va no si taua e fitala i multalo fa tai to le fo ia le fo e mata wa tu tato le si le na ia nei tato mo se ne sa va solo ia o le tasi nei va nga lo o tato po mo se i tato se i va ia status ma tu e lua ia va nga o top up le mai na ia lua futala Australia e lua futala New Zealand masilia o nanga va ale se ia o le fo ia ma le ato pa tu pe la fo ma se le ni na ile lua futala Australia o le lua futala New Zealand pe silia tu ia na nga va ale tato se ile ia mo tato failonga ia se folo
O le tāua o le tātou a atu pautupe to le foa. Ia o le tonu le nei e mawhai ei o na lafo maitse le ni. Ia e maua nei. E maua nei le tonu le nei. Ia o le tulanga po i o lo iai pe o isi au nanga pe o TKX. Ia o Western Union manisi po i o au nanga o lo ilunga. Ia o le tulanga po i na e whawhaingo fie mo tātou. Ia o le maua se leni sa wadu sa o tono le atu pautupe. Ia o le tonu lea. E mawhai ala na maua nei to le foa. Ia na e whaasoa lona ia e lisi vaenga o le mamalo le atu o tō ainga. E whai ana lafo i nei ia le se leni. O le tūlanga fo i le nei mal wha venga mwhaina tongi e au kuli. Ia ma tongi e lau Kaspawa i Samoa. Ia ma le tūlanga fo i lea e whai e na whailau whatau. Whailau whatau whaonga lau telefoni e whaile whatau. Ia o le sefe mai ai e le mamalo o tātou tunu. I le mea le o le pa ua o le se leni to le fo. Mo le pa ua o le se leni wa umana tala. E leo to e whaingofia. Ai me se la la sauti nā to le fo. Bo ide. Ko ala le tau watu nei malau tupe le na la fo mai na tala le afe tala e oso di tono lista mai ta vale fai lau fatau e oso lo lista mai ta vale fai fatau e te o tu le fale e tau tongi tu le taxi le po il tangata le po ani si me fatau ai te tango atu la watu o po u ia ona e to si ni le po fia o ta mai ta vale e na ia e po fia fut pale o lo nga lo ai ia o no fo io le ta upo fo io le fasoa ia ele ne fia fi pela flo inga fo io nisi la utolo vo ma tum ta upo le fia o le men ne io le o fa fi ta u fa peto le fo e fa tu ma ia wa e tanga ta fo le nga le lo ala po tu peto le fo e fa pe se coupe ke e ke wa fu malulu ke wa fu malulu ala po pode ia me se tu pe vo ile o le fa lango ile ai nga le sa wetala ia wa pe le tanga te foi le wa fia foi o pe wa fia foi longa ai nga le lo pe fa fenga ia wa la wa pole ia ele foi na lot fa pe ma le tato ai o le tupe la satina na le loa ile va le marketi ia ma le fa fata pas ia le tawa la le tato o tupe to le fo bo ide la o tupe e se fele le ia se le mi fatu kala pe a fa pe le na ia mana bia ile te me fa ai mara fa lo ma ne te tu nanga le we feta la ia ele dei dava e tato pe se fe lava finale tu nanga me fa pe nei ele dei dava le doifu ia la na e fa longo ia multalo ia la wala se fe le wa fa mana tu mai le tlenga ia multalo ia tato se e tu tato fa lo me tato fa lo a me se lava tato i fa le olo a multalo fa mole malo fa ftai ia mo nisi o tātou o tunu o lo o fo malanga mai e o te lo fo to tele ia nisi o lo sunga fono ia o le a malanga mai ia ele ngata ele fonteli malua ia o te loa mai al fonteli malua ia so mai po ia nisi o fontanga tātou e kāresia Assembly of God ia misi fo ia ko penisi ia e masania i tau sanga teitas ia e te tau no pale ono ila arrival ia le pito i luma le tu tau o nai e tato ofista o nai e tato ofista luma i na whaatau ai sau sim card ia pe whaatau e poi sau tin telefoni o le tau o le vaenga lea ia e whaiona e whaonga aina e so se vaenga o le atunu ia e mese fole au nanga ia e so tai e na yo ainga ia tunu mao lo e tato ofista i vaitele o vai mea mene se vaenga le maketi ia o tātou ofisa au le nā i le plaza i Savalalo. O le tātou ofisa i Savai, lo ele ofisa le marketi i Salelonga. Ia o tātou ofisa au o le Frankie i Salelonga. Al tele ama le anoa noa i le tele o Fale Oloa. Fale Oloa e te vai ai o le nā i ai i tātou sign. Hoi le o tuku tau. Ia nā i lolo le o i nai whai o nā i afe i ai. Ia i whātau oisa o credit. Ia po o lisi fwoi vaenga o lo wili mai tasi loa tolu. Te a whapea le nawa i eilau SIM card. Ia mo nisi o au nanga. Ma whasili fwoi le mana o mia uso o soani. Ia a whapea fwoi le te wili mai tisi numera le se numera titi sao. Ia whai le na wili mai le ono walu lima. Fitu lua. Ia ma oi wha. Ono walu lima fitu lua. Ia ma oi wha. Ia ma whai ona uso o tai mai ai. Ia e le tātou titi sao. Ia po olunga whai o pena te whai langi. Ma le tele ma le ano noa i o
o nisi foi o vai nga fia ma wale mani nonga ma tu te talia le fautuanga to la fo al fautuanga foi to ta tu nu ai ani vai foi le wa ma tawina ile o nga tasi le mawalunga tau na ile o nanga ia e ma tu te talia le so te mai so te mai ta tu wa official na ia wa foi le ina I fa le a tidi ia manino foi ise tu langa foi le fa le a tidi foi ta tu nanga ia mo le mamalo o se o tātou atu no. Mano, ia leo tā ho mai si ui o le tā whatata noanga mutalo, ia whaia se tala tātou lava hotel, a me se foia, isi foia, paletani maro o lo whapena na au na a wā foi le whalau ringa tātou titi sauwha mo le mutalo? Whaktai a tole fua, ia o le wa yaso lento nei tu nei le so fu al mato fa fifia le tourism exchange ia I lunga le pe Louis Stevenson ia le museum le vai lima ia wa ia le to tele o fa lunga fa te malo ia le sa ia o mate lo tato fa te malo a le lava o tato le fo ia o just nei o fa te malo ia le afero fie to le fo ia me salma malo le tu ile malo lo ia fiafi ele fia nai le po le stofi ia ale aso ato le aso to na I le nai tele no po le tau o tato a meino ia fa pena fo le tau o tato potu ia fa yo no fa ngai na ia no foi e foi le vai mo fa potonga mas fa nau o fo tanga il tato lavo tau o tato a fa tel malo tano a ki tano tau ta se foi le a fa tel malo ia te fa ngai na tato o nanga tisa ia rese le tato falten malo le tato fu saltonga ia mal totelo isi falten malo ia wale maola tu swafa ale menino fa lo fa ngai ne pel tato titsao ia o tato vai ngai fa minato pel malo le tulu ava peto no lo tau sin mo le nai ai fa o yese au nanga titsao a talia tu loa o le nai ai no winga wa wai maua ia se au naka sili mo wai taku lewa anga tā ua ia o lea ngā so ta inga tole fo o lea ngā ia so ta inga ia pe o te imi le whai o wha ngā ina o lau telefoni le iai ia maua le titi sao tono o sfoten malo ia o le a te le fo isi wha maa venga ia male maua nunga fo le o le au nanga ia au tala ngā tātou lavo tāo ma isi o waenga leo iai no ofisili ai e nisi o lo malanga mai le hotel ia nisi fo ele fa vi fianga pe o le matanga luenga au kiliani le ia le malanga mai ia nisi sa tau sa ili o tele tu mo tele potu tole fo ene de o temi le nei to tele nisi le tu o lo malanga mai nisi fo I vala upa ia le tua e fa mai se le tua ele tasi fo I uso ia se matu no vaiala so ia tangaloa Rinko Championship ia se tasi o sa vea ma faia onga ia tau ai le tatu wa onga maulunga sa to Josefo ia e tanga walu ia pa pena fo ia se uso le fionga tai mani utu me talai ngoto ia o nanga peitale to singa so matu ai le fanga ia o al lega leopo ia le fo wa wala au yele tua ia au vai so foi le ana nafi o maua na nafi tau no matuila ia si ta mam tua ia si o si coach lopa si nei ta male o le pa uno lunga le o le tatu compagnie le SMI ia ta si voleva aga tenu so swani ele tatu compagnie le titsao ia o nei fai pisi ni si longa io le tenuto le fo ia ta si la le va o ia pisi ni si fa forma foi il tatu tu e fai pisinisi ia afia mua ia se so ia afia maltitsa afia maltitsa nai tele ama no nai tato plants na iai e foi mato routers na e faunga ia e paiana faunga uma toteli ia ma nisi o la fo e malanga mai ia malanga fa lo malo fitalai mutalo le o te talton skama me ale a faia pele tato pau sa mo e ola tato titisa abu tau saulia ia ole tulanga le na ma to pawale me fu ai a fa pe ole il telefon il telefon ile ia e ola tato a tsa pawale ole tulanga va na se va fo ile ole fa nga le poule
e ola ko ia matua le pou e tau ana ola i te viuma au tele au pou e tātou te tisao na ele afi generators po ia no winga e a e pe lo le pawa ia ola lo tātou afi ele pe ala le au naka ia pa ola le me ia ola lau telefoni le teimil nei ia no winga ele fai ala na pe ia pa wana o le vaega fo ile e se tūlanga fo ile walu watu wase ta vale so a se pou fo ile ia wa mea te tupu ele ia whaere tonu al telo mātou pou lo ia i tātou wafi fo ia whaere o leo na pe ale pao fo ile ia lai ola ia whaia whaangana o telefoni e vai mea lai te tala noa i lungo le messenger ia ala te mau alfi fipe o tāua nā tātou au nanga to le fo Bo ina le. O ko na la una te sa o le ko e fa mana mai ga lu lu e ale tātou company ina ia tele o tātou po o ia tātou wafi ia awane motusia ia le unanga ia mana ga fa lo Malo after tele la mo to tali mo tafsir mo muri dia ia o le ne fitu langa ia o te lo foi o faile de o to le fo fa ma fonta moni tupu mai o le tunu a mesele fa mo to file tua fa fonga mai foi ia fa penana fa lai multalo ia fa la uloa foi me alo fa tato titi sa le ngata foi le fa tai foi ia ia sunga ia la pepe a mese foi le fionga ia swao ia mal sunga ia Kristu ia mai la to uma lava lo fa foi inga ia tu langa nei le manatu mai le tato watu no fa manuia le tu a mese foi lo fa lenga multalo ia mo onga lava nan mo to sa mo vi ingo le tu e fi fa longo e sa noa mai feta lai e fasal lau mea lofa i le tātou company, le lei mo le atunu a atoa. Ia, na ile o le tala, whamanuia le atua i te meto le tamaftanga. Ia, e mese fo i, whamanuia le atua mutalo i tunanga masani fo i ai. Ro i ngadua i tono tātou e karesia i whatu i manu, mese le tātou nu tele vai ala, ia o mamana, ma lor tau tua i le karesia. Ia, mese fo i le fue mo tau toa wafo tātou i tu malo. Ia mai tu malo umalo papenao na whamanuia ai, a inga ia toi ela le fue mare to i le whātula whale me umalawa pawaleo matai o te loa e manatu tele ia i le tūlanga whātula whale o ne manao e au auna. Ia, o le whapena lava na alwhangia le atua whapopoina pēr le malosi, a mese le mawhau whaule lei. Manuia foi a taurumanga foi tāpenanga foi mo le toi anga ia tu foi inga ruenga multalo, whamania foi le tole tausi meno whaalo. Ia le leo le nā tole foi whai mafonga tau mori a wār whafonga anga le atunu, atu atu nei teni multalo. Ia, te whātou whāmei foi ia i lātou, ia mese foi ia pa anga umalawa tātou titi sao whafonga atu. Ia, malo sa unoa e lau whianga tapa au whasina, mna tole wā. Taira? Un tano paalele ia alanga o lau whianga o le tuia ana vea malanga. O le si foi tapa au e whaitau i ele antunu. E tū matila, ia e me se foi le whafonga anga o si o tātou tunu. I le ne fiafi i lau whaso foi. Ia e momoli atu aile ngā whawhitai. E momoli na mātou toi momoli atu na ngā whawhitai tele lava le mamano si o tātou tunu. Ia e me se au na le tua. Ia i au lotu taitasi e kaisia. I so se whata whaitaulanga, i so se e kaisia. I whaurulunga, ma whaao e kaisia i tono Niusila o Tsalia. E ma so se waenga o le kilope, ma sa mo nei whawhitai tele mo le lango mai i le tātou kompania o te tisau. Ia mo le atu le ngā whawhitai, telefoi o niso o televou. Ia o lea foi malanga mai sa moa. Ia le mata uina tele whaonga ina i le tātou au nanga. Ia e tu de koini. Ia e le foi e whaane o aise ngā whawhitai e to e fia mo mori atu whawhitai foi niso le kaisia. A foi lo fo malanga mai. E mese a le kaisia e whakasa o le lata lau tu fo tele. Ia ma lo ngā lulue na mātou talo atu. Ia e tātia pe o tawhitafa. A whape fia maua ia se avanoa. Ia e se telefoni. Ia mana yo na ia tātou official na i whaleolo. Mo tātou sa team card wa tonua yo malua tele na ia tātou a whale ia ia whaion tau pa apailau telefoni i manua. Ia whawhai at fo i le e kāresia le litin. Ia le whani mātou atu lau tū sau ni ngā lotu so ngā pepa tāwao. Ia mai whaitua ia mana ia tātou a pō malanga mai. Ia ma ia fo i le kāresia ma utelewo i New Zealand. Ia ma Amerika ma Hawaii ma Amerika Samoa. Ia, o le ai mātou te whātali atu Samoa, o le unanga ia te te sao, e fia uauna. Fia uauna pe o kone tō.
ia o le aunaga fa'aso'o le aunaga fa'aso'o o le matua lea o le launga fo'i o lenei atu tusi faitau aso ia e faapena foi le aunaga o te tisao matou te fia au'auna fa'aso'o ia e fesoatoani fo'i i le mamalu o siu tatou tunuu fa'afetai atu ia o silasina tamā matina matua ia mese to'atele o lo'o a fo'i sa'i'ili manuia o lea fo'i matou atu tui me lafo ite le to'atele nisi malaga atu sa'ili manuia ia i Niusila ma Australia ia o lea tu el fa'amalama pa'aoga mai tatou atu pautupe ia e lafo mai ute i le ia e momoli atu le fa'afetai tele mo le fa'aogāina o tatou a kampani titisao ia i le aso ma le vai aso ia fa'atai le ma le leo lulu vaselua tolefoa ai o inu moli atu le fa'afetai lulua tautua e se fo'i o lea fa'afofoga ia Samoa fa'afetai fo'i o le fo'i maua i lua malaga i fo'i i Niusila mai atu amanitutia lava i aso tuanai atu pito e fa'afouina lua malosi fa'afouina lua malosi ia te tala fo'i le ia laga e siva mea tamai te o le magafā ia e lē tautelu atu e lē tautelu atu ia pai fo'i a pio upo le so e matimati ia e polili a e pio le ano sabusabu ia o le tāua lea ia ua polofia le laga maua pea le lua soifua manuia ia le fioga telefoa e mese le fioga o le tausala maua pea ia le o manatu mai le tua ia tautua ai malolo pui ali el mamalo se o tatou tunuu ia ai talo fuifua le vai aso fou ia tatou toe fatapai foi le ilunga o le ea ia i leo le vai osina tatou kompania titisao na toe fia momoli atu al fa'afetai se o tatou na ia uso i le whakasai tafuna i lau sunga au tuani awa'a ia e me se foi sunga i le pelautusi a lofpo ia langa ia tu ia me se foi langa vai lua sosi malto tele se tatou no ia le langa ia paripua i Amerika Samoa pa tele mo le lopa mai le malanga ne o televou ia ai tatou toe tapai lungo le ea le vai to fou le ola ma le malosi al nei mo le fiapi pa so fo ia Soifua ia mortalo. Lua sun ma le 5 minute ua te ai nei le itulai o noi sini au se talia tatou porkalame na ma tatou titi se al malosi moli le whaamalo ma le whaafetai tele lava mo le mamalo le atunuu o e o lo langolangoina le tatou titi se e ala le i le tului o paleni o nei ainga lua sultalanga i lunga numera titi se i o lau fo ina soasoani mai tatou pokalame ma langolango mai tatou pokalame e pei ona sauno aima le fetalainga ia multalo i le aso sa ma le asa ma lo whaafetai tele lava ma lo whaafetai fo i le mafuta mai au kilani o le mamano so tatou watunuu ia o le alava e fese ka il malo sau ngeia waku ngaya o New Zealand aftai fo ila ftalainga fasina nu ke power ya malo lava le mafuta mai aftai fo i mo mea uma lava ile nava ya so pe ona tato yai ya besele mo molia tuaya lo faanga mo fo fa malo mal fa aftai le pulenga ditisel ona o le langolango mai i le polo kalamenei pesele mo le toalo fa anga mo to uma ai me se opa anga ditisel se lau ni inga tatou te vivia
Ia wa afatonu nei le tūlae ono I sini au se tālia. Ia o tau mwhai atu pēa le tātou whasota ia. A whasota inga I New Zealand. I le whonga fo I o le mafutanga New Zealand. Ia wa fo I so lātou sao. Ia mō le tātou pokalame nei po. I fia mō li pēa le whaafutai e le uma le whaafutai. Ia mō li le ngata fo I o le vi inga I le atua. Ia al whaafutai ia fo I le mamano le atu nuu. Tu sai ma le wha moe moe ua tau nuu ma le manuia I le vai aso watua nai. Na ia fo I le so tai mua mua to le tātou hero. Tātou po kalame ia wha fo ilo nā wanoa I pe I o na masani ai ia o na wha ai ulea I le tātou whai lautusi e le mafutanga ki lani New Zealand. Tu sai ma le wha moe moe pe I o na iai lea vai aso watua nai. Nei, ia ai. O lea foi, ha? Ia, te lone na tu sa watu tātou hero e tinele o te loa lai mata le talainga le whalifitu ia whasin. Ia lea e whafunga mai I o le la tātou anga I loi Samoa tātou hero a enu. Ia, mana ia foi nātou le foa. Ia ngai whai singa makau kia nei pō wa foi. Ia tūranga foi ana tātou mafuta I lava yasu. Ia leo molu mawina ma tātou titi sao I Samoa. Tūranga whi nanganga le ali, nanganga le tua, mi ia le tua me uma lava mi ia sao nia wa foi whawhia ina o ta māmatina mātua. Wano iei le rato tautonunga le ami o tono le tua lo whapena hange ngia lunga le whionga le tete sit. Pia tūnanga nai nua enu sai me sina minute la vistas. Ia, o le tau whasuta ia tu tātou superhero I Samoa. Ia, mano lava le eva mai. Whawhitai lava. E te o tau lo mafuta mai New Zealand, I au kilani New Zealand. Io. Pia fo I kala estete,
Ia e mai se foi Wellington. Tātou umasa tātou mafuta i lea pō. Moli atu lava le whaafitai te le lava ia te o tau. Le maua uma o tau suafa i le manatua o tau suafa. Tau e sa fia mai ma mana oi. Po en tātou wata ia moli mai po i whaafitai. Ia ona o nei le te o whaasalawi ia le atua. Whaafitai tau tapua inga mamalu. Tatonu tau tapua inga. Manuia ai fai wa nei le te o. Ia ona o le ua mafuta mai le superhero tātou po kalame. Le anganga whaaloalo e whaafeiroa i lau. Lau a fionga i le ali fai pule. Lau te tarainga le ala i le pule rimoni ai afi. Mai le tu malo fale ata numera tolu. Malo le soifua manuia. Malo le fo lawi langi maa. Ia malo fo i le tautua i le ali i le nei aso pa ia o le ali le ala i le pule. Ia. Patala faturi. Ele nei ako tapati. Ia, ele lua sase lua lau fionga. Tau sala male ata. Ia, me te hoi ali. Fasina. Taida. Balole. Soifua mo malangi ma. Ia. Ia, le. O te titi au whawai nei fiosi. Oiso. Olo hoi ia. A makanga marurungi usila ke kauko lar plan ke fiu ko fanfango o riska imwa ka. Ya pa power me ko foi runga, o morelo mava. Ele fanga o la inga de ko ai inga ka le ulima ko me ai. Ya pat to lewa to fonga ya lewa sumani tato le hero tato proclame le trenga ya la pule. Ia pe le o tūlanga na tōte. O ke whai aku wa aru nge vai aso ngā o kala lava al wha moe moe. Ia ai sa, o ai la le fia i lau whionga le hero, ia le tūlanga. Ia le o tino upu na whātātia. O upu mai e na whātātia, wā fōi a tūlanga o le mafuta mai o le tātou taitai sili a Dr. Tulepa a mese vang whaupai. Ia le ua tau nuai le suafa te maro mai vai moso a pātau le ave. Ia ua whaaria i lunga o penga te whailang. Lera o te mawhawhawhine whaatusa whina i milionga la uri ni whorfola. E lea ma se meo taunu. Lea ia ma se meo taunu. A leo whorfola e lau whiunga le hero, lea mafuta le tapipi. Ia lea lau mai moa le maru le tinu. Ia pēna i se sengana na. E le umar whiatara noa iai. Ia e sau noa ia lau whiunga le hero le tato pokalame. Ma wa ele ma nei o lau si whonga. Ai me se foi. Wo puina mai le te mai tai a ata. O ata le na. Aftai ata fai fa fonga mai. Ia le ngalo ia te le fofo dinga. Ia wo ata. O tina ia ata sa tono ma loi le la il pole la. Le la fai mon fai. Ai le ngata na ia no la i. Fai mo na pulo. Ja. Ja, ole tata na sa tano maro la vai lang fo ole le la vai tanga te le yo la e lang o ki fi mo of manga ya. Ja, ja fa pela malo si tina ya ata ya ulia. Se ole fe ka fa yu le po ngo au le yuma. La le yuma ya. Ya. Ai mo fa talo fa tu ne tu la chef. Malo se fo mo man lang e mai. Ja, no fion fascina me se ya. Ai no ia le tali ho ya Mike ia mal chato ama se chato maftanga masan ia tupu mata mali ia o se fa tu ma tau si ma lo sa mo tu lang fa rupe ma lo al se fo mo na va ya so le u tato au dia le roi asal nei masina ia o lunga longa le ino masina man nganga le pafta ia ele tu do na le fe fe pe e pe ona saunoina ona posa foi elfa ale fono ole asi komiti nei au kilani pa mama mai la to fu fonga savatino me o mo fia o ko alo foi a po o le pego miskeo lo fia ma fu kama tala no ma nai tina ma tala ma mo se le pionga te fono ma la to komiti ia ele mata o fia o le nei fa mo sa fatino nei i po ia so lua ma wa ela ia ai wati ai ona mata o fie ma ave talo tato fa mo ia ona tato TV tato por kalame po ino por kalame ni ia so lua
se na matango fi ele fe ngofi tau ta tele le nei me alofa sa tau aina matua sili atu le au wolo foi muli tala e watu ya wala valva vai mai tulanga winga ese na ye no matango fi ol poino ol tato por kalami aso ye lu taida o tato por kalami fa peni la sarentia o la ka ke oil flat push il fa le video ya le ka ko ye ya le o uai ya me fa ka fa le scofi ka fa ka ese le dompo te sila fia la wa fio ngai le fai pule e fai mato tona ia na nei na wa uma foi le mato fai ngā lotu masani i aso Samoa mua masina ia fai non mato tona i mato tala noa tu lava i New Zealand mea na tupu i lasa aya ole mela le si fasulo fa tai wa sa ma le tona la tuestina o lisa le pe mai nai pe male ma se na uso tito male mal pulingi e ai le sale amo vakto le pulingi ai so uma wa ya oki e o ya o te ina ma o mestina ia ma so na uso ai lo matu ia se va con lo pulingi le o fa bi ko al pulingi mo o le so ni ia ma o le sale piki mai ai hai ma ko ai na pulingi ma ma se uso lo mo fa ke skali o ma ka feo Daniel ia ma isi o ko fingi a lota Dr. Lisi ya fi ma le kalenga ya ko ma ta feo ia ma ko ai le pulingi le il po la sfalili ma ko umma le pulingi ma ka mo fi au ta ya lisa fa vero fa no mai fa fo ma se uso ia ma ta mo fi o tato pulingi ma ta lifo e fa ma ta la fa fine holele fai ai pea na matua maliu mai lava le fitalenga ia tiu nu ese Paulo Banks mai o Christchurch a mai le sa simbi e tau mafaila o fionga le hero le pe le tu langana sa sidim tautia ia na matua atu ni ma meo ula nei na sauni le fitalenga falfitu ia lio ia lio a bodi tufunga ia saunia tu lava o lo ma o ia le pe ai suma nei ia stadia maotani ia mato mai tau ale nei ia le ana ta pena lava le te me te suma ia tatou te mafuta ia talana le sa famatale ai nu ia mori mau uma o le puling ia le sa tau lunga tano ia le wa sa tonu le sa simila ngai ile a hole ngole ile samai a o ko ki so koru ele pusa ia ho ka fai gi bi sanga po ai waru ale me esse o vai aku o marfi akal tau sala pu fadi ele ai le anga wa o te lo fatele i tangata matua o le silafia fo il fafonga anga le malo le tunu e lua le ia o mafutanga o sina nei ia pe na fa muta ia ona o time o covid o te mana o te lua le ia I lava ia tangata matua a ona ita tangata matua makwa I ka ia oe o lo mama ai atu lai le tina ia tio ese Paula Banks na sau marekula ia wa matuale fia la valtina de le o mayor kula ia maua o fa ke lo korua o ke se ko ma fale fa ke lo anga lo ke nga anga kula tai Paula tai maskato raftanga mai Christchurch ia se e maua ia ele lo po afe uma ele na ngalo ni maftanga fia na tato fatino ina ele a weekend o mai la vai al mela mali po fera que mo cliente que le ai ngo iga que asia que la kwa la kwa maka po la maka ko ki po kana maka no wa movie a mea pero esa mo po le nga inga samo maka ngola ma se dia po wala mo lang isi eli samo masaka ngom sio kama kai fea o ke lo ele
Rau kasi lau vai manguia fa mo au ko le chapipi. Ko le se le lo ngal lokal. Rau vai ko le mata tu le ata. Mo tele le sina. Mali la. Tele la matua. Yo. Me le lo ai le vo le ma popo male. A manga ia male. Manguia ko fa mo. Ia saole tala le wa. On ma ko le kala fai. Kile na china ma tua. Ya, mai fa ma popo ni fa mo. Ila tau sao lavo la tu nganga mo la tu lot. E ole lo fa moni ya sa mo. Mali la. Ya wa tele la tu ni. Ya. Ele ai ni fa moni ya ngapi mo mo ya ma tu mo o ya sa mo. E ho ya te o lo ya mo to tele ta to maftanga. Ai le mo fa ya na tu la fo ina pe ta tu fa u tu langa o ye ta tu o tu no. Ai. La leo ta to fa ma lusi ai. Ile nei fi na ngalo fa ni. Al Paula mele ke lo foi ate o rua mele tato maftanga Australia. Ia e mo kwa ma urunga lava me taule. O ka lo fo la fai ma vera ma foi au porfa kalinga mo mato. Ale o foi mai au le va ale ki sila a pon ma filo. E ko ya como foi la ko. Yo le be como foi. Ko ko yo. Ka ni hol fa lo. Ko sa le mele le o ye ngai la o fio ngai le. A le ali fai pule. Le ala le pule rimonia ia. O le se nga ma le matua o fo ile le la langa ia le tele la a o manga la langa kuilunga ia ngai vai. Po le ale o mi man lau tele le wo ia le ia. E fa pena la le wo ia. A ma fa a ku me wa fai e o kilangi o fa ku a ko le fo oison. Eres kama email ne. Não foi lá que eu fui mais nu. O fato que ele se vai anga com pelo olho com uma franco que dio. Ele me faz uma faco escusainha e se le aos cari. Eu não sei nem olha tu não. Com quem é cara, né? Dai ole me tatauna awa foi fafonga anga foi o tama matina matua. I nei finere i mātou ia na mātou malanga atu. Ia ua le mawhaina na malanga le tō tele o ta māmati nā mātua le mauta sa movi inga le tua. O le lato mea lofa nai le whamoe moe i au ki nani. Ia o le tapena ina lea o le tātou TV. Masi i atu ia wāra whamoe moe fo i a le tātou i au ki lani. Ia le lau ato sila i lau a whionga le hero. A wa tau mata le TV ma ata ina watu i matu nanga leo mai moan ma maru le tunu. Ia o le quarantine ngā lewa i tonu i Australia nei. Nonga winga la, a whai wa tau whawhiwhinga o le asiri atu la mea la tau wa ai. Le atu a whia mai le aso o tau poina. O lewa tā pena mātou, le ana le aso ana taunu mai ai. Ia lewa mata ana pō na whai eni mātou tanuanga. Ia lea lewa msano pō le tu mabao. Ia na whala wiloa, te le nunga a wāfo le whafunga anga le maru le tunu. Ia ele mai am ato, e matu a mamafa lafu. A whai o rota pena maro o whatasi mai nei Australia. Ia e tā pena level mota Samoa. I le mea ngata ai. Ia aro, mai e tō whātu tuanga. Lai tō te whafunga mai le lisi le lauina e pina le tamai tai mota. Ia le lisi nā la whataria o tō. Nonga winga la, e le sinta mai a whataringa le la whataria tātou HRPP. O le wawoina malama lei mātou ia o le a masi mai le tātou HRPP i to tonu Australia i sini nei. Ia mo mato tā pena, masalo pe lua vai aso, so ta ia tūro le o tau, ia ma tātou a ngai loa, ia wāfui le aso tele taupoina. La e wa aila ia, o la te le atu la tangata mātutua i nei sini Australia, wa o le mato Samoa e toa tele la vai whaiwhi au, ma tangata mātua ma sio lātou pokalami. Peo ta lātou lea fia i lau whionga le hero, ia e leo mamawhala ia tia. Langa lote loa, wa lava tā pena fui lātou e fia wheilua i atu le lato vaenga pau whai. So se mea o iai le HRPP nei sini Australia po whea lava. Le aso lea lātou vaai e mea tau HRPP supporter i to tonu o Australia. Peo tu langa nei e whaalau i loa atu.
E ui ang ko whaafefe mai, e mato le te lefe fefe la. Le ai na masesi e fefe moto Samoa, ma o le atua lau mato te fefe. Vai se mea, imu se mea, pa se mea, mu se mea. Ia ka ko ke o peo mi dio ka folo. Ai te sira pia la ua pionga le ni fai pule. O le ia ile fa sira silanga fo ia si vaenga sia le ua o mai nei tato ofisa. Wa o le o te baba ia tu ile. I ko meni mai lunga al mato autostusi fai mai. Na fo i ua fai mai lusi felo e o mai le fasa i New Zealand ia Juni. Ia wana o pepe ia al mela le ia ile fa silanga le na o mai nei ofisa. Mana o mia vave lava la uli se fitu se lau lima spulu afe tala. Ia o fafofonga mai la lango ale si vaenga sia. Ia olo ua mana o mia vave lava si o tau taita ia la uli. Ua o keilo o tau taita ia la uli. Aile ka ile fionga kamai kai pale mia. Se fitu se lau lima spulu afe tala. Ia o le fitu se lau lima spulu afe tala la le. O kelelo por kala Samoa por kala New Zealand. Ole mea ma wa ele mele ka wa kingi yele. O na matana so tupe mai tanga nei. Mai na matanga o luafi do kasi do ruo kai me fa msinonga. Malia. Mal mele mo to ho tatu tanga lista mi mo kwa so tupe alwa ngale malio stamtitio tu au. Io. Ma tora fa msinonga le fai nei. E kasi ale mafuanga me umani fa msinonga le fai nei. O le malio si tamatiti lo tu au. Bo. Mal me ma o o le o e fa faulu ngi pipelo. O nei mea pio o la to faia. Alo ko mai I la ko kaka e va ko kupe e pui e la ko a mio pipelo ma mio le anga fa. Mo kwa le ma o tangata. Le ngi fa ia se tulo. Nei me fai. Ma wa e ka ki ngofo mo kilo ki ai nei me fai. Ale sila mea. A fea foi le ma kupe nga mangi la uri ka milo ma o. Ma va. E a manu tua. O le alu alefa mai ko ongolo ia. Ko fia lo ia para langi ko fia. E alu ka ko va ngi ai. Ia, ele ai a mangame. Alo ia le va ngi kama le ori. E fa ia nga case. Ia wa le o le se lo ia skamo se. Al ka o le ka ngo pui se. O se mo la ko ka o le. O le la to mo ma tu. Eta uma pol me ayo la ka o se. Le la pu ko le yango ya se. Awa le o le se a ho se lo ia se. O le o la ki ngi si lo ia fo le ngo fo sa mo yungi. Mo so ia se. Mali la. Awa la o kupe yang so e mana motanga o sa man tu. O se me lo ngata tonu me u mani. A le o pe o fa ko hai se. Alo wa no ka so el me se fenga ia. Mali la. Alo pula so el me se feia. Alu dia so el me se feia fa pega foi mal ken ele o. A u kale ko fa lo skamo se. Mali la. E ole fa ko mele tagon ma la mai tanga. Bo. O ka ngaka ni. O le mo kwa ke le o le fa le tonu le ni. Bo. E le o le va mala mele ni. E ole ka ko va ni ai. O le si di matanga le ala. Ia nga fa velo ki ngal vaso len ki e loka ia la uli le vaso ki ngi. Ioi. Anga ka hua. Wai e mo le loka. Awa le wingo lokal. E faina no le kanyi le e ko rua. Wa ka no loka. Mali la. No winga loka. Lo nga faina le vaso ki ngi. Wa sa ka nga loka o faina ia kanyi ia. Sa ka nga mo dia lo. Ta no winga. Ala e fa solo le. Al me ko fai. Mo ko ke me avela mo lianga e mo kingo. O ele isa mo o ia le fai kanyi le. Ale. Ta ka nga cha ka le so. Bo ile. Ale me na ga ko fai. Ale me o fi ai. Pele I lo kanga le vaso kengi. O lia mano. Ala u faka kia kangi ko lua leo. Si ngia. Ia. Awala le mea. O faka ngu leo loka mai. Eo. E ka kusale loka. Ma faka kia ngal morianga le ingi. Awa ele ngi morianga ka hoile le. Ele ise mo kingo. O leo mo kingo uma sa mo atoa. E fai fai mo kingo ila tala. E mo kingo e mo lia leo I la kua inga makirikila le fai fa longo ma le sunu. Mali la. Ko kupe ngai leo.
Le lau ka ko vai ngi ai. Lo oso solo mai a mai mo me fake pictures foi. La ele ka serga ko vai ka ko rol messe. E ka pungi ele mele. A o mo ki ngoi loka ele ka ngo loka rasko. Rasko ngi. Ka mo ria. Ele pa le mea. Boy. Ki ngoi. E mo ila ka ngu la ka lang fa ko. A le ka ngu wa o le ua. Fa ka kia mo ria nga le ko rua. E ngi ka ia e mai e o ke le nga me fa. Mai o live on tauna o Facebook fanga malo e wa mo ko ka valea le tunu e ngi ka mo se nta lu nga do ia au whaafonga mai foi ia a inga o poe foi e tau ia isi ia foi ka me tia foi tamari o le atunu ia Sam ia na o tau whaafonga mai ia ele se mea tau te whaitio al tamai tai pale mia pe tau te whaitio foi le fionga le whaipule le hero tatou po kalame o sa o lava ia lauli o la auli na ia whaonga ina le tau tamaititi na te whaia le moli mau pepelo lea na wa aitino o le ala le pule lea na soa ina le tamaititi le mamali wai. Boy, ia, pia e di uma melo saunuanga, leo te na mo maia se tasi fo i mataranoa. Ia, na ofisili atu lava, ofisili mai foi, o le mele whailo whamatalanga. Ia, o leo ua saur whamatalanga, ua o lea e manao ia fit sa li mas fuafe mele mo mia mai le sunga ya lauti. Stemi vave lava. Ia, si temi vave. Ia, o le talala ta maria tia, tole fua. E ko fiku ne mafkanga. Ai le inga wenga la ko fiku dia. O ke le mala. Pe fa fenga mo ngai fikse la li mas fuafe. Ai ko fikum ka fale e ko koel fasa. Ai dinga wen. E wata to lo mai le sunga laudi. Ya, e ke denga putu. E ngalo le sunga laudi. O le waku laudi ele le moto sa movi ingo le tuai au kilani. Yo o te latu yo e loa o mai au kilani. Nango au na mua lava na wa onga i au kilani ma Wellington. E loa malava o lo tupulanga. Nea mato mafuta le pole, toa tele lava i uso mato whaafine sa mato ngā lua le whakasai Greylin. Ia mato mafuta o malepo o te ratu lai au kilani. Mea sa unofo ai, mo asiasi ai. A whapeta i ta iwa ngaloa o nei o friend ma tangata ma sa mato a onga. Ia mato mafuta o malepo lau e ngalala sunga e laudi. O to le fuasa i au kilani. Le lau o latu ne au kilani. Le lau me lipoti. E tō fitu mta whale le whataria. Ai rengi ngā ruenga. Ia le mea lana. Ia e maa neia fu i tato tatanua. Ia mana mai po whē lava me o te alu iai. O lo whapena lava o na matuato a tele lava le mamalu re tunu. Walato tali tonu ina. Ia. Le fionga tai siri. A mese tato vaenga whai. Ia pe o le talana resi me siri na ofo le loto se tasi fo io tamatala vou sa matala noa tono la po na ngona lava le anganga o le li o malingi lo matala ndeia tali ia o lana tamu whainga mai mori mari whaftai le prokalame ia bese fo ia ainu u ia no whamalosi le e vai o tō whinga le tua e la ngona o le ue whasoa mai o lewa na o loan me le te whai mai iai tu lai mai fi nau le mi o tonu alofa le atunu. Tele o nei mea tau whaseme na e le whapete whanongolongo na likio. A ngai e whailo whasalonga le malu tunu. Ia lea laua vaine. Ia ana le tasi le lipoti. Fitu mta whale. Le haini ngā ruenga. Ala mo mia maltaitai le fitu la lima sifurua. Afe tala. Nongo vinga. O wheme la asurua i nei tangata su e whaamalia nei ti apolo. Ole me mawa ia mo mua to le forma nu fa tai ia pe ne sa no ru mai ia talia le tato o lu nei tato fa mo ma tango fi o mo to tala ina fa lele ke o mo lo ngi loka oi ia e no vinga ko nga me hole le ko mo ria oi e pe mai ia leo
O ila mo ria ka le so kula fongo ko ka mo ria ko. Ka ka loka mo ko. A me nga fa chai ya ile. Lo mai ma lo tu al pawale le mele fa o fa fe ngai ka ma fa vale o tangata. Le ala o ye tu langa le man tu foi. Talo le tu ma lo le cha pipi o fa so tau sang. To te le fa longo fa tasi o fa apea ma se sa ngoanga ko le pa fo se se miska le cha pipi. I fa fo nei I tangata nei. Alo fa la fa mes kupe se fa yese fa la lavi te fa yese pe la se me fa tino le cha pipi. Dese kai me kas. Kalon ko lai mal kongol malo. Bo idele. Ole se sengal na. Ma tangata nei ia va ye ka uma ma numela. Kalo fai ngai ka. Kalo fai nei mea ma kwa fai ma le masiasi. Wale ma. Le ala loka. Le ka ke mo le mawa. A fa fo mo nisi. O le ke mo le mawa. Ngal fu engal ka ngala uri le mela fai. Ma le la. Le ke mo le mawa ku. Oi. O ke ofo. Asi lo fo ela to ya. He lo fo ela to. Ko ke o pui le. O le ala mele pui. Boy. A fa ko la uta loka ka uma la uri la ka loka. A ko ke ola pui le. Mo idele. Talo fai me tangata. Ia ole me te haftai ai. Ole ala me fa fonga mai po fa o ka ko ka ngoanga le fai mama mo ta tal no atu. Ia ko ai pepea. E wai o ta ton o la to fo le fa salanga. Io. E mo ko sa. Io. Ave kupe o sa o kala Alicia o sa mo no ngai ngi. Ele ala la ku fale e ka le o. I ko mo fale. Ka ke ngo ko ya lo. So sa ka me ai. A ko ro ko piko ai luma pa me la fonga ko pe la fo ma fast. A ma ngeu ko le o ala fa ki si ma fi ka fa ya o le fa fa ke. A si fa la ki ker ko ai ngada pa u. Vidi mai la uri pe o la vidi mai lang fa o si kulo wa ro fa so le. Ia. Ai. Mo le melanga awa vidi mai. Ia au ke va so le moria. E o le lo para me afa. Ja. No le kuchira ni mo fu. E pe va so le me o mo mi ese miliona. Lo ko va mai le o no ka kaika. A mo se miliona. Io, per me se lo miliona. E me ngeu lo ia mai fe, ma fe. Alo pai. Ja. Ole me wa tau no. Ma tau lia foi na ole io atu to tonu ele tu malo. A waleva ona fai fa sala launga e mo ke malo loka kuila epa. Ia. O fela oia. O la maka kuila epa ai local mai ngale. Ya hui. A hui la talanga le fai. Le ka ka no pea ma. Le la ure loka le ala loka sko ngo kulepa loka le ala ko kolima le ama le ala ve loka la. Ka pega mai e ma o ka loka o ko. Le ala o ke o foi mai. O le ala le pule e pule le pule le maro. Ia, a ia le ala ia. E ora fa o fa e un akro fa o le a ngai ure ka mikira so le pero ka mari pule le ko pule sa mo a ko. Ia ole mea foi le ia le fai ole mea moni la wa fionga le ala le pule. Ele ai lava se mea sili na o lua ma le mea moni. E ma losi lava le mea moni la to. Ia ole la foi sa pule foi la to ia leo. Ia ole ala le mea wai ia pule leo. Ia la fa ma no losi leo. Ia le pule ala le pule. Ia la alu lava i lungo tu la fono e le fa pe e fa nga se ina se malos. Paun mele misi da o fianga le hero. Ia fai loe e fa pepa mai lau pule. Ai le se ki o aka mai fa de ele i lau pule.
ia na alo ia pule nunga tato po karamelo pule wai de se pule na mai o la to la fai mai wai pule ia fai fa pepa mai la ia a foi po karamelo le o fo fa o pinti tu lo si ka mota no ia ila ko ka ko ia olo ke o fo wa mere pe ka ya atano ma me wa ka ngo fi ai fa ile fa maliu ya atano te sa ole aso ana ole fa tonu na bili mai tangata ia cha ta mai ia atatano te sa ia na fai atu le ia awal popole ia umale ia batu tarno le matano ia mai tano sole wo ka me wo ia fa lua ole sa nga fa kolu la ia wa ula wo fa pe o so wo fa kolu le ngali poki me maliu se o ia o fa pelo o la fa kari la le vidi e pinale a la fa kari e mania le poleala le umi ai ko mai la va tano wo ke ia ka kangelo ke fongi le fengo ke kilo o ta tano te sa ia o kangelo la ile ku ai awange i kadia se ka ko sen a fa pe o le wo sa le news fa mau ki ngo mai ka le vidi nga bidyang o mesi kemi le kaneva pe me tatano tolefo of praise the Lord wa ke ya tano bi ele di fa sorry o fa ko do le nga balo ia lo boki ada ke so ifu ai la fia le ala le pule e mo lava pepe ma tau tangata ia na la to fa ia le atala e mo atano e mo lava pepe mata ala lava soifua lava atanoa langa la soifua le atua o ia e pule ile soifua male olo le tangata le ala le pule ole mele o ye wai ole mea le wa o mo tinoa nei mata to tanoa e mo ka ofo kikele ile mele o ye ma fo ngo ne tangata nei pole lava kala ngo mai ka kangi em ka ko ngoi mali la ole ko ke vola ka kangi ele ko pole wa la ngo ko ka ai el fili mer ke apolo ele ko pole la ko pa wa me la ko o fa malio o la fa longo la fa malio la fa longo la ko kala su malia ka ai ko fa longo ai pe ala fo mai ngi kam talanga me o su malio tala tangata mo ko kumu pe pelo mer ko fa se mer ko fa vale malia ke mo ko ai ofo ka kangi e mo kwa e ofo ile mafai tangata ola ni kanga sa o inga ni la ko makua ma kanga e ka ko ile kua pa fai tal ton pe o fai ngi me fa pe sa o lele wala tanga ko fai ni me ele mfai nga o kanga ka fa pe ile ya o ia ngi la ko makua mali la mali ka ko ngu se tu fai ni me o le no fa valea se tu mali la ya ka ko kala ko e mo ka usua i me i kua ma ko la fa pe ale mele o fai tangata nei o mo kwa fa valea sa mo ato io kwa fa valea o le ala e matuale ai so masalo salo ele ungo tangata nei io le so masalo salo ia o le mea o ye ka kai o le la kwa ka ku kilo ku la vole o le mele ko ai le mela ai io era mo ia pe ole te fie la vai fa so tu langa le na ile te mina sa we dunga la te nunga le Facebook o mata la ia wa sa wokia ka mai la o le wok ya a de pers futa sanga tarwai nga fai ka wa fa pe o ma kwa mo ia me ia fai me o nga fonga fa dia ma fa pe al mena si dia fai mai ka lo fai mo ki ka nga o se kangaka le kangaka ia mesi o la misi ando fa mai ia al melenga fai ngai fingale le fionga le tata norte sa wara lau mai le male ia al mela le o to mai na fai fam tananga le tata norte sa ia na wan me to fight o atata noa o le tele sa io ia vai po pangi fo por que sai ko ke fia vai auto o atata noa o le tersa ia to va fonga mai ia vai la po ko po ngulo fo ko tersa
ia ma le tau fiu la vale ma tau o faina whamatalaga se e le tusitala le maota o sa movinga le tua whamalua tanoa ia o ta ua lau suafa ia ono le tūnanga lava o le fia ia le fia o le mea le iloa ai le sawa ma le maualuga o le lokoleaga ma kua le pipoi ai se whaamatalaga e lafo moni pe whaampele moni lafo pea mo le sawa le ita sawa le loto leanga ma le loto elelea i lea tangata ma lea ta isi vai e ngai whaamakalaga ke le ua whelafo ai i ala vai mangavangava mai le ata noa te sa ana tene yo atu i New Zealand le stofi ia na vala au mai ia ata no te sa na wo umar pokala me le solulu mala au mai le ata no e fa manuia mai fainga malanga la kapua i mai wa wale mfaina au i mai ia na mato wo atu lo ia wo ka ke ilo ka fa longo wa sala lau solo i lunga ia e mai ata na te le tonu lenga le na umar fa manuia mai le ata no te sa e le fainga malanga ia o fia o le au sa o kala al ka mi veve ka uleanga ma ho fa ole fi or fa nga fa kwai o ti i ot ala fa mali ka mi ti i ot e ole me kongu ala nga ia no la por denga lo vo e mai mo fake pages finga langa loa wai loa la koti o la to ia va kai le tua ka tu te e fai tala foi leo ai vi ia le tua lai so i fu la le yesu so ya tano ia ma se foi e tato fa mo nei ia ai o le be foi ma foi le motautia o le be ele tele o tala a tono mele pe no foi atu a tono wa na ho le tele o la totala tato fa mo o mo quale o fica ko fa mo io ele tia pia mo le mai na tangata e nga tele o ka foi pi fa fe ho ile pi fa fe ho le ka mele foi o ku ni se fa le anga ma ko ia pe ia tala to ino sko ngole o kale foi mo ngole a le ngi su de ke fo mo ko mi ki ki la ole eu pe ole fa pepe me pa ponho ki ele é mais chamo ele fez chamo mas eu cá com o olho caula mo ile ele lá sa oi ngai ko ngai ki la eu ole fa ka kala lo foi me mo la fico ai ele mas se fez foi ngabe o ele va pe o mai ole nga me ka ko pe ya fi mai ka mai au ele ai ia le so mo le sto na ina na sa wei le tu stala mai le ni mato tas ia na sa wara le tu stala pa pena na sekina nga finale ia na mai lava le ta o ina fa sino ai le komitia po la to fa fuina le ia o kilani ia e tauna le ba ai mo moto le fo o le lava tana mai telefone na ale ai na ngai le pento a wai fa moi ono tu langa finale ia na talia le ia sita mali na le fa le loina no sua fe lungo tatu maftanga ai te do le fa fonga mai na fa fe tai tele le ana mai ia le ana mai ia mai o le fa ngama ia le sanga lue lava nei te mali e fa langa nga venga pa wal men na tatalo ia e finale nga le fa le lo fiole al mato ia ngone ia se vai nga finale ia e pule a oi me malava ia le foi lana ia no fa no ngona tala sa mai foi ia ai no mai foi lato ia la lato lo lato ia ila tu stala ia le lato te finale fa pena na lato feita mai le tato pokalame ia ai la sa va la vai fa ida sto na ile sa matuai malu pui lava le ngalbenga a fina security al malai ola ia salem fai ana fa pe musu mai se sia tia ola muno te la tua mai fa le o meu wala o me fina ia su mai matala mai ia fa la vela ia ko yo ki ai ngai security ele yo mai a telefo wana o mai telefo ia sa mai lava
fio mai tala mai au ia o anga na finale ta tauna ia tātou ne vai teimi o maso al pomsa aso le malama atonu foi ia o te whaamaruru atu ke whawhekai i reo whionga te pao whaasina o no lo whina ngalo malama anga oa ke kankua kuli i whafo ke le ele mga o nien kanga ka kara pepelo wa over kara pepelo ele o e tala ini mea le lei mo rea whionga tai siri nga o mea pepelo e o i whia mga o mea pepelo ana ia le saunoanga hoi a leu soia soalo sio eli ana po ini matou whamawanga hoi i masi tātou komiti nei au kilangi sa whasilisila ia o lea ua whamawai ma TV1 o manawelan whamawanga ia ona le manatu ai sa hoi whaisanga po kalame o le soani hoi le tātou whina alo whainei mai sa moa ma ia alan tala le manai alan sa wanga le apo o le taimi nei le koe mo miengi ta pipi ku vai lua Ioi. le koe mo miengi tangata la fitua Malia. taimi nei e sa faali luma ma sa ku sa o le mena ka ngai ku wai ai lo fa ya Samoa mai lo fa le ta pipi ka ko fa fo e faile le ku ia ke mingi o e mingi mai lunga a o ka ko la fiku e sa o ia tu langa na ia a wa sa fo ia inu e ke lo nga ku fo yo lo e ko va vai e poi pe inga me pisa a vero le mo fa alu dunga au fa ftai ya o marka ko fa moi ya va ya tu ya wala la mai ya la so ato e sa fa ya ngo fo ku fale me pu e ko la ku pe ma na o mo ko e pe ko e ave la ko dunga la por kala ya wala ka ko le ma sa ko mi nga tia Malia. ai ai me o mala wala matanga matala ma upu na fai ya na fa fo o ba le se me kafia ya o me na fai i mea loko mama. Moi. Malia la. Fai ele se alu lua. Moi. Oi. E fai la so ye lua. La ta to wa ta fa mo po. Ta se le mea mata mo fir mai mo mai ta tu sa mo. Ele ai ma sta fa le anga. Moi. Ioi. E mai ko mo ke le ma ia. E ke fai ke le ma ko ma fo fau. Ele ma ia foi ma ko nga mea. Mai ma tu fa tino le ma tu fa mo no mai fai. Ia mo le wa venga le ke le fo o le tala no fo ia. Malia la. Oi. Vai la batu fai ma to fa mo fai fia. Ko e fala le po atua. E nei ma se si nga fea ia kulanga mani mea. Malia la. Fai fia ka ku fa mo ia so lua. Ia la hoi la le nga makua si tia to pui a lo fo le tua. Ioi. Ia a ma se lo na oli mo file mo ia so mai lua. Ia se o la salta to mafta. A peni la sale que ka kia ka ko studio le fa yo e oi ma ngia mo ma no ai foi ko fisini ma tali mai e a mata o fie tele le afia a ko ko fa no ngita ka ko o ka ko fa mo ya skali e fa o tau sanga e le lo fa bala le le tu Malia la. Na o fisini le ia le sunga ya Mike na fisini ya Mike po le ano na lona sida fia le na masi ia le moto sa movi ngale tua i lalo tama matina matua le proclame sa mi se temi wa o ia le fa moi atua i le protection na watu ia sa matata no ama fa ya tu ia vai te loete ma fa na fa ia media ia batodia foia o nga venga le sa fa ia mua ia le ala mo le to fa ia nga venga le ia le fa ia le sunga ya Mike ia a lau te iloa, i whina le iai. O ia le lau wha moe iai malama mātou, ia te ia. Ia, le arang wha mai loe tau. Ia, e lau aikia le la whai te, ia la lau aikia. Ia, mai, a awe mua mea ia, whekari a Ia le arang o ngofo. Ia, masia o, le sia o tali i le sunga ia sahia. Ia le tali i o lau tūwhine. Ia, le anana latu. E fina de soangi lisi video. E o sa ne o tiro nga venga la la ikia. Oi, e afe mafe si dia tu nai roa. Mas alo no e fa de to. Ma ele mai le tango fi. Mai pe o le mele wa chili e ona mata ngo fi ta to fa mo se va New Zealand nei. O le mele o le ka le na pu. Ele tango fi. E o mea nei ke o e lua sul korsu luafi. Malia la. E a po e wai lua aso.
tolu le sa e le tau o fia le men fai mai o le level fo pe na sa no le singa ma ka kia e am ko professional lava wa le de po e ngola ta to e ma tu hoila e mo i ma wo tai a le le fia onga wa ta wa fo le tu na ma sa lu ka vale fo e vidi no ki oka ya no fia ka mi ka vale fo ga pressure button wa te ta wa fo le tu langa le fia onga na tauia ia Mike Fameta o leo te ano te whenga venga laro le mea whenga le Foxtel whaku la mo Edwin ma kianu ngā kia le ave waia ma ave stand o venga e whinga le o le manga o ngā ke whaia ngā venga lea ai rawa kangusika mo Mike mo kan marolonga ku e le akon pokalaman moto whaia i dole le pālangi le ai e mai lo ka mande whaia le mea lea kilo ale pālangi whaia makiroko aru e aunga rau ka ma, e siri aku mele e whai roko inga. O lea raka sawe loa, ia o kangoro lai e rea. O ke manga o lawa e karikongu toma, mga e karikongu toma, ia sau loa whau, ia sawe. Lea lau kango e whai rau wala lea e. Ia, wo vai aku. Ia wa siri ma mau ai arka ko insingia ro me ia sau whai. Ana tasana rau tana na whai ai, e mwhainga e whai e mele e langa lela ka uma, ia ta mama tina matua mota. Ya. O le na au foi. Po wofu. Po fea de kona. Ke le pe fa fenga fai mai ki de ko nga kula. O fea de kona ka ke sau fa mai ai. E mau ana wat. Ia o me fai le tua. Ia o fa tai foi ai. E so atari foi a saia. Ia o ia le tanga family si video foi na le fe right tono le mole. Ia o ta vai atu. Ia o lewa tutupu mai e tupu langa le HRPP. Nanga winga na, so se mea lava e whai o le HRPP, ia lau ia mai ki a ma le sunga ia saia. Ia o te doa o le amtanga voina o le tupu langa o le HRPP, i le pueina o ne mea, ia au te taritonu, ia o mea umalava e ofa mo le atua, ia o le lava se ngā wenga na whai, ia fo i lava vi inga le atua, aia maila nā mea tonu e tātou te sapi ai. Pero tala atu nai lo whiunga le hero. Ai e whaaroina lo e lau saunoanga. Ia e whanau ma le poe ngau tatu wata. Ia mai e le tau whai atu se tala wa le mo le mauma le afe mafi o tangata mo le mawina ma mata mata ili. Ne ngā runga tele ni whatino le whanau pōlea. Ia mo le atareanga whaftai o mato tala huina ni whai an pō ma le tatu komiti nei New Zealand. Ia ele te leo le ngā ruanga le whai ua whaato atoa ai le tātou fia ia soia ia ono le tautua le tātou mauto vi inga. O tamaiti nei so ia la le pule. Leo le aonga legi rapa e vea. Legi tinga vea. Mano, ia o leo ua umana sula le fia ma le anga leo le atua. O nei me umana man tātou whaia. Ia na tātou whaia rawa ni tātou tautonunga fo i devi inga lea tua. E maila nā mea tonu tātou te sapi ai, ia wau mativa lava i tātou ne temi nei Samoa i lea mea tonu lea tua. Te tonu e a ngā fo i whātupu manatu, ia o uso fo i matu whāwhine sa mātou mafuta, ia o nā, le ngata fo li tō mai e whamatala mai a tole fua o tōna ngona, ia lea fo i sa whamatala whai uma tole fua o tātou fia whaatasi le wha moe ta pena ina e au ki lani, ia wā lava tātou uma lava. E leai sesi e te tani tonu, na tā pena ma lea tua e fia lea wā whaaria ia lo nā lofa mnonga lei, ia e tātou whapenana ave ai, la tātou, la mātou whaatari atu, ia o aso foi wa uma na to whaina pena e saunoelo whianga whaile utusi, ia lea mātou e vai e lua vai aso, mātou toi foi atu loa, ia tā whaasara lau atu loa lea, o ngā teimi nei, ke lea lau whasa leo kilo mai whapea, na e kilo mai whapea, e vai o tau, vai sesi kau aso, o me whapene, o me whapene e un kau aso, o teimi nei ngā kau aso koa nganga, vai ko maka ki o kau aso, la ngā le moto sa movi ingo le tua, e raku lava e le mwhai lava na alo se mea, ia o le talatu na o mato fia, ma nen mato maftanga na po, usu mato whawhine sa mato whasoa na po, ia le tau whatulanganga, nanga le mamaya te matau le fia mai le taitai sili o tātou pokrame,
ia mai se foi ma malo le HPP ia la television stala ala ta tia fa pena to ata tonu ato mai no vai ia pe fai o tu vai ma o pito na mai no i tato fa so foi wa fa ma lava yaso ia fa tai ia na e le foi na uma tala ma pata ngo fio se mele le tato fia ia ko ia vi ngai le tua ia i me uma ia ma na no kai ia la matanga le wa la matanga le se mele le tato sa valinga ia la ngatu mo wale tu umi foi ia wa me monia ia tato te o tato tapenanga le ufai ora la va tai mi e mara mi ai ia tato mo tu la ia mo tato te le no le lunga lo alo ni le tau sanga ma le tau sanga ia ele tu langa le fenga malo i ni o le au tato wa va i tu nei o le mele ia o mo tu alua le o ia lo le tu le o le mela nai tato te le lo po le altu langa le mautu o ia me nei te mi nei fenga malo awai a tato tu lia lava le maulenga mai mala tu le rule of law le tu la fon e o matua tia ia tu al mele a fai volia o le lava na na fia mele le rule of law a o matua le amana ia la uni mal tote o ile o le mela na tau au tato tu na tai a mai se le mele le tu mai nei awai o fai te tele ala ta upule ya sa e fa masinonga e tu le fatino nei te mil nei e a me ala tau na vala mai ya tanga luenga leo o leo fa nga solo ia mo le mau o mai ku sa mania ma tu nei mo le mau sa va pela nai va nga o leo sa mo ia pe cha ia utal no ia ele fa o lo ko ele me ta u ale le man no fu nei ia ele vai so nei mal va so ia ai o te tau whai au te o tu ori o le solus furu. Ia, o no le solus furu wha masinonga. O le alai pe, la tu e walau mai ia, ia, langa te tau no iai, i wha masinonga, ia ngō ke moli mau. Ia ngā o leanga, le kua ia a koe mea umanei. Ia, te tala ho te musu ai, toi ave seava noa, e toi tolu ai wha masinonga. Ia, au wangi koloa wha masinonga le nei. Si fatino ia ma le tele o tala ma. Maria. Wa le uka ko va vai kungi ki nga lava nga ko loa. O le uka loka i kala pelo. Ma me fau ne u fai. Ia ai le fai lava le me fai. Ia le la usau e tua ma si mele usau e komerso ga kupi. Usau ga kupi na tagat. La lo fai. Ia ai ka ko sa wai. Pe ia la son fole mo ele ungale o tribunal le fai ele. Ia le moria ma fa malolo. Ole mera le fatino ni verso le teni. Ole fa msidonga ia fa mtanga luenga ole. Ia. La police tribunal. E toi loilo pe tau to fa ngaluenga. Pe tal fe rail ben fa malolo i mal tanga luenga ole. Ia le la wa mai. Ia e tau na mo le verso fo. Spai un ole am tau. Ai li o tuile. Farmacidonga criminal matter. Le mele mo lia il farmacidonga leo alea. E rua mea ia. E rua ia i ia fai ni. E leo farmacidonga mele fai o le tribunal. Tonu ai loto i fale mtanga luenga leo. Ia le to fa fonga ili mo le mau le li. Eli mo le mau lea. Leo to tele. Ia mala audu ele fa pesa fai lana mo le mau. Ia no inga. O nga ka kero ai. Po fele mo le mau ila audu. Po mo mai pui ia e po mo mai pui leo wa mo mai pui leo ia voi fia ia mo mai pui ia voi fia leo ia pe voi pi mala u e mo fai wala me ale tu e lo ku ma mo le mau le sole ia mai leo ma video ia wa la u ma kala ia fai ba mo le mau ia sau lu ia e le ia ke so la ka kala mai o ia la vai totas o lana tautalaga malonata io i loa uma le maota Samoa ingo le atua mea na ia na lea lei ona tautala ma faamaoni maota Samoa ingo le atua loka lauli loka kuai mpong fasio tuala pon fasio o lesi mea fina le wai sau no tonu le vaanga sau tam fai te fiside tuai ia mana fo'i ne mamalu le atu no
e se le whamsinonga le whai le so dua se furu. E se whamsinonga le a leo lava ia i to tonu lava o traipino lea i to tonu lava o leo fiso leo. Ia o kamalanga. Ia o kamalanga e whina le masanin tana no mai li o whamanama mai tātou le tunu. Whapea o le ama. Ai leo tana noa mai li o. I le mea lea ia Sam lea so luas furu. Peila ia malama. O le mea lea tana noa mai ai. O mea i to tonu whina le mea lea mo sau no ai lau whiongan whaile tus. O le mea lea whaatani le tunu. Le mea kele lea lea so luas furu. Nonga winga la. Pe sao mai pe le sao mai. Tani tonu e le sao le so luas se furu. Le ala pe malosi ero na sau whina le sa ili se leni. Le pena te whaongaanga uma mea e lua. I lauana tal tonunga. Pei o le lafi mai le tamai mea lea. A le sa ili se lengi mo mea la po a lea i tuatu. Ia, piu... Ole, manatua la... Awa a sao i. E se le horo na wanoa i o le criminal. Manatua. Na sao i. Ona wa e lua... E se morianga. O sa o ia o morianga la wha leo. I lalo Police Act. Au o i whapasinonga. O Crimes and Ordinance Act. O tula fono whasore tula fono. O sori ngā tula fono. I e mo lia i tai o. I le mwhailanga whaia i kai pino. E se ala mea i le tanga luanga o leo. E se me o le whapasinonga. E criminal. E sori ngā, e sori tula fono la mo lia i tai au i. I a tusa la war tula fono leo ia. O leo su e pe tala fea ngai le mena vese ai. Ha kongu na. E tala fea ngai le mena whamaro loa na ngā luanga wha leo. Le ala e te. Aia, e le tau whamaro loa ina ia. Ia, le lau tau whafonga mani, e owa luas punu mo le mau leo. Nau al komisina mo le mau. Ia, ai pena le lua anu mo le mau, ia whawhela na whatupu lea mea. Ia, o le tūlanga lana, wai le mo le mau ia, o le fefe mo le mau ia. Wai langa lele whaia criminal case. Ia, le whaia le anga mo le anga whasore tūla fono. Mana tua whai la, e hore ki witness a leo. Le whai leo mo le mau ia. Leo ta ofi. Se mo le mau ia, whamisinonga tele lea. O ia. Nā to finga wha leo. Ioi. Pe toi foi tonu. Wai whai ana wha maunia. E le koe leo. Ai sao ai o. Po le akulanga iei. Ai o le mela na leo kako vai tu nei. Ia, a whai ai ele sao ko i. Ia ele sao ko iai o. Ioi. Ia. Mano. Pe o le tasina vaenga ia malama. Langa lea sao ai dunga mawhiki mai dunga le tūlanga la. E pe fōringa mai lenga ke kalangoa mai penga lenga ke mai la so se furu e. Ai le loa. E se mea. La whinga lau, lo ke loa lai maro si teimi nei. Au ke loa, o kula so se furu mo kua vai ia. Ia. Mena ia. E vai ape sauli un olmele. E vai ai lea mai lua. Mea lea kalangoa inga i e koe kalangoa inga fo i ol mea kere. Ia. Ana tua. Anga pio skaka lai e loko keli. E le mo pole. Wai, nga sawa I malo I ngo folo suru nga nga leo. Ioi. Ko pa kumu mo pai ia kupe ngalu ko kongi au lo ia kongi me uma. Al me ngai fai ka ka. Ele su kupe kai mini. A wana su kupe. A wai loa. Ia. O la wanga lo ngai uma. Mania la. La o lo ngai uma. Yo ia. Ole. Ko kulanga nga. A wa fa pio au le. Il mele molia I le fai fa sinonga le wala molia nga wa ya wa ko le se wa ya umangi no le fa sinonga wa le loka se ai loka ko mara ko ia ona tato ma ho fa role pe ka isi mi dionga ka ke suwa uma ka kan Mariela wa ine e kai o al me fai e le tua io ma ka pungi mo le kio ia fai ngi ai ala ka ko faia ele menga kai la ko ko foi alo ia po pouco maka mai mea ia fa pito e mene o te famation la te faia ia a ko kupe o mega kai ia ka pungi uma a wale ngi se ngi milionga e pe ye mengi
Nanga e pai e. Lea e mai kau ke le alo. Tau te le alo i mene. Ai wa mele kupu ki kaka ingi. A ka whaalo lo ki karangoa mai. O pengi no ia. Ioi. Pengi neo neo. O pengi pa masingo. Ioi. Ai sua kule a onga. Nga ka fomfoa. Ele se kana ka onga ai mele le mele whango ngoi kaka ki. Ang fole fa valer na yo kaka. Le mea le fai kau ku telefoni. Ya, mal fai kau fa pela ko ia le gang. Ngai lo le nga ka mai ile. Ai lo ko ke lo ka mai. A sa ngi nga o ka le lo nga. Ai ko se pela mai. Ai lo se pela. Mo ni de. Eu ia tela le lo se pela tela. Ia malo foi le ono sa ila wa fionga le li fai pune. Ele se mea fai ngofie le mea o lo lua fea ngai nei. O le fa sio ki kangaka, o le koko lima, o le ama uma mea o lo lua fea ngai nei. Ia le ngata foi la wa fionga le li fai pune. Ia ma ua foi. O ma ia pe ia lai e pa le kua le pako foi le ngai pa ko lalo anu fari foi le e ku mai kua fa mai ele skoi e ai masinga fia popole ia kangaka wa fo kangaka ai vale am ka loko le anga wa ia langa fai fa pe o le vai ia ale vai mai e felicidade le hero yo por calam ia vai mai foi por calam ne ia felicidade vai fio ngal tapa fa sina ia mas foi na fio Tau nele mele fa pe wa koko lima. O ke kilo ai o lima. Mene mo yo lima. Ele koko ma sai. E ma sai uma meia no mo me la po yo lima. Ia pio que fesi di pe e fa kai ele o koko lima o le ma sai. Kai pe al kala ko ngola uli. Pu lo tino. Ako le fuala le masasay nga di ba? Masasay o di mo fia ave fal mai fia ave ko su ipande. Wole na bayo di ma masasay. Malo la maneva. Wole le masasay. O masay pu. Kabaai nge ya la udi ya so ia ma le sunga ya tapuala se ko iki a kisi lau le ma fanga ta le aka ana nga fai lo tala vai poi aka mon mudi kan mon mudi vai ngar kan ya me le fai kan i fix la di ma se fu kan i de o le no po feme am va pe vai poi aka mon bu ai kan i mon mudi ya nga le kan ya me le fai ya pero tu la o tato fa so a foi na E al kangi ale vale hole le va ko sku pelega. Kangi va me lusu sege wa ki ga e. Ala ko te pa rola ye de le me baka. Ko ga kangi ga lo kangi ko ngora ut. Kangi ya kupi. Ne Ya wa le wa tal tonu le tunu pe na fa ya tu ye no fa matalanga. Ia te whai atu ia mori mau mautu. E whai mai tēnei o fua. E tangi mai lau de fixe lau de mas furu afi. E whai mai kara disko inganga oisori. E wa mga ko i o kako o lang whanga. Ore mena whai na whamutalanga whina de. Ia whai mai lau smoli maunga. Arko o whikure ni masi se whinga renga. Populingal kangen fa ko inga kangen farsa. El medali ya o ko ke mai ko fake pages finga le ema ko aku nunga le live ina ko fa le ko fa fonga mai le wa live sa o tuan mo to sambo ya o mai pe fa pe na wa le se tali tonu ya o to ai tali tonu lava ide ba tu sa o nunga le live ai elen to ni to loto e fo nunga le live e tara no mai levan tau sui tatalonga ya le mo tu fa vale tunu ya le mo tu fa malam le tunu ya le mo tu va ai fu fa malam o to fo i mele tunu ya le wo lo le tunu mele tu ya fa ri mo to fo ringa o le ko nga ka longa yo te mine yo talonga vai mai si mai ti watu ya le mo fa ya tu
o ni mo to le fo masa sai ya te lo ni mo le o le hero le fa me le ko yo ke le va yo ko ni mo i masa sai o ni yo ya te le fa mo dunga o ni mai ya o le va masa ngin masa sai yo panal me le ye ko masa sai yo pe tu nanga na lo fi ngol hero ya o le la tato se ya kasina me le muri le le video ale wa le muri le ole ye le fo ave ma mo lianga le ale ina tala le wala fo so ala kala le ya ma wa mo skoi le kan ko fo ko par me ko mari ya ala wa ka wa mori wa le fa ma dianga le wo mo le fa sinonga ai fa so ala kala le le la ma wa ko mari ya le la o ya la ko me fo le Wale vanga koko. Koko muko kafe isu. E la tato fatatali o te tali tonu foi ai nu o te tali tonu foi wa fa fonga foi le mamaro le tunu i tu sofin na pa me fifsi le tonu tato si Singapore no fisi le toina fa me toina ia ese foi ia tato fainga fa vai ese la to fainga fa vai ai o wa ia okay lo o se Singapore mua le o le for le malanga mai o le e malanga mai a le fu fa longo vai me ko kongi la ele la so ole o ka tonu ele ma malama to ina ke le yo ile wa le ele fai tau ke lo le fai tau to ina la ko press release wa mele sa ma sai fai ya o ko ina ave fai tau ye o kula ke mi le fai en kan wa ma malama to ina la press release le fa sa kala ko ngafi o ke le no la pe o mo ko ina la ke le press release va o sa lungo Facebook ya ale o ngali fe ta volto ina saka un longo yai ele kulanga le wingi wa kwa fa ke ya ma to mel ne ya o se me ta ti al mel ne ya ele ma i o singa fu Mariela. ole me ya ga ko va ai o mar mel ngala ko fe le o su le makanga le me ka sisi solo fu ai le la lo langi ka me ka sisi fu ele ma sang ya ina tunu ale o kupu ale o me ka office me ka ili pa ka usanga ma fai e kusa ala pe fenga savat a ole a ko ale celebrating ole me ole celebration Mariela. ele ga le fa mana tuina ole celebration ole le mana tua ta tua ai mai se o matati an nei sa mo i longa i la langi a to mal pacific o ta to le tunu na mo malai Mariela. me hola le poala me fai me hola te me fina o tu lepa te me fai na o fai tono el pacifica me e fa lo o malanga o sa mo o le li o ainga na mo e malai me ana le man wi sa mo mana tu tasi e le fa fa tu nga so ko mai se tono el pacifica ia so mai ona wa maula tu wa no le ai mai o malo fa tasi le leili fa fo inga sa mo o la to ta se wi lava mativa la matanga ana le tangi ya lima ma o mo tu na tanga malo o le tu langa le ale ala mo mai ni fa mai kai lima ma fai ia e ai me ke su ia me le o ina suinga o me nei ta le te tau na la ve la tu suinga fe fo tanga ma malu fe ke va la unga le malu me ma malu fai ma malu me i pi apa pa matu ale la wo ngai o ese le mele u fodi singa fu o le aso ta ua o le tu pa na ula va tu puai me de lu fo de faima celebrate ya le tato tu tasir tanga vai wa po fe la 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 tau te oi tato te fi tato le tu no e pule la tato ma dia e la le no foi tu ai il tu si sta marole tu sul fondo pa langi le sa fa sino le tato ma la ya na upu le fai oi era tu si le o sa mo ma le fia sul tau sanga le no sul tau sanga o tu dotas sa si le bitu bitanga te ya sa mo fa so la upu le la tu fe se inga fa lo tu fali e au no ma le fia ma le ya ma yo tu te le mai fafo Aliela. oi
o le tūlanga la e tauna mita so Samoa, mita lo tutu tas. Tas. O lona winga, o te siri mua le tūlai me tātou, o le stupi. Ioi. Le la ka mwhai e wha amalia le milionga lea. O wa leo ka koma ke leo ku pele pe kua. A o ka o mo kwa te le fianga. O por ka lambe masane ala tunu. Ma me fatino mo ngalo fatino fe pe. Le mele. Ma diela. Te le fa le ko o le pao, te le fa le ko o fa le mai. Te le fa le ko o le te le mta ngalo fatino. Le o ka ofi mo se nga fu. O fi fianga o se nga fu. Ile ka mo fai e fai le mele. Pai mele ka ko kalo ngoma tu foi la kala ke o la pitanga. Ta tu fele ngala matanga mele fa tu te le tai o la ngona. Ona le tu pelea. Ta tau na fa arua ya wa le tau so ifoga ma so swani I me fai le tu. Le la vai e. Wa ai o to. Na mai e kon kasi le provisi. O ke ko si le kongi maulano. Starting rate. Ako si o feo ye. O leo ko na faka o sanga lese me foi. Ai o mai si ko kongi o la ko ave kava. Ia ko a starting rate. E afia o male private mal business mal government. Le malo mo ka fenga longa ko kas. Al si ka re o fenga ka fenga longa malo. E ka ro ka la ko ka la I lo vai aso. Ai leo si ia lava. E le kongi amata. Kongi maulano. Wa nga ya fi ai ma nei tangata ia whenga luenga tuto tas private lei ma se me whaia le ra ka mo whai kupelea o le o ma tou ia whenga luenga ma nei tangata ia whenga luenga o la tou ia e au la fonga I le ka alo ka milionga lea ma diela le usunga ka ia whenga luenga mai la ko kupe e wha mango e kufa I o kakawinsa o milionga lea le e usu le au ma le ponga ka I whenga lua. A le fa mangu yang o avitangata ni. Bo ele. Si kanga ia o ka o fatino awa o le bea wai ai. O mo kwa si ma o lunga ka o sui fonga. Sa kai ma le tapipi. Ele fa pea. Ele o lunga se fulpa senge o ese le tapipi. O il lalo a ma o lunga al ko lima pasenge le ka o sui fonga. Mo ke o ese ke o ka usanga ke o se fulu lua pasenge. Le lo pa o bona ba waiva ke lo pesa ya iva o kwa ma lunga lo vinga o le malo so lo ko sa ye o kwa reduce le value la kupe o lo ko o kwa ka un caso e fuanga ka olo e sa ma venga ma diela ale la ka ko ke ye o le ka mo fai e fa fia e fa ko la ko milionga le manguia nga ka fai pisingisi ai o ke la ke ma diela o ke la mas ka fenga lunga e o la fonga e fa I be ni rela nga le ka ko va ke ye le o mo foi ma fa ke ia ma to le mele le ora ku suile le singa fu o ke mo ko fu foi fa ki ngole me bo ele o mo sumo ku ko sanga e o ali mai va tau sanga o mo su nga o ko lai mai le sa pipi le se me fa pelo ke o ele le mo fai me ko mo fai e tau fai ya le wo ko le ka kasi lu ko ko sanga le mo go sui e a ku la al falo la malo ya e dua me tele le wa fa fonga le malo le tuno le fa snonga le fa la so lu se fulu o me le tato fa tani mai mal fa mamlanga tu danga le na ye le va le fa fa fonga le tuno o sa no sunga ya li o le le leo ia sa ta manatu lava ia leo sa no la fionga le hero fa mamlama le ai o mele ese me ia la fa mamlama mai ia le keisa le totonu ai o leo tonu a le mela po ale la so do se fulu le ala le ma fu e nanga le waru la to sanga se de ia sa we foi mal sunga ia pole al fa punga ne le fai tio mal mbalo le tunu fa mai o sa ilinga le amiton matau dia o leo la mai sa ile amiton o la to ta alo fa mai o la ko la sa ile amiton
O te le mana me tangata te pe na te loa fua o le whafunga tangata. O le whai mai, o le sa ilinga o le Hamilton. O lato, o le ana moria, o lato la tanga e tali le leo. O leo la mai le fisidi, le sa ili le Hamilton. E ala ua mai su e tupe lunga, ua pei o lato la o sa ili le Hamilton. O lato la su ina po o la ko la le fa maongi la ko kiuki. O lato la o sol tu la fono. Lato pe fa maonia pe le. O lato la o sol tu la fono. Ale fa mai o sa ili le Hamilton. Ala o sol mo tu la fono. Sa ili le Hamilton. Nala na o tai mo i poponga. Ona o sol tu la fono. Malia la. Oi, o tali fili e mua na ma le Hamilton. O soli tu la fono. Lea wale nga o whamsino. Ioi. A leo kata me sa ili le Hamilton. Le Hamilton, me tono le tatano, ele watu na matanga. Le Hamilton wai. Le Hamilton wai. Ioi. Ana le fai atu la leo e le loa tala noa ma le Hamilton. O le asa nofu le lei lava ma le lato le Hamilton. Ia na fisidi o leo mai lo fai mai ia ala sa ile Hamilton ala man ko le mai le makanga mai le miko anga le fisidi ni ko le winga le famtalanga tai pe o mene na fai la udi na mua mai anga fanga mo fan pe mik e fa tu soli tu la forma ana mai pe mik mo soli tu la forma mua mai o fanga le fai pe mik ele asa senga o bele li nga o pula fa pe ora fa ma nga lo fiso leo Ela fama vanga kuri. O lau pungi ngā ore kuri. Nā keu fama vanga kuri esi. Na fa mai ale. Lua su mori, anga la mori ai. Ia pio malea e mai so ela mioko. Yoe. La fela talan sa tula matanga. Ele ai ama so la ko poles kamiki tu au. Yoe. Ko intentions. Ele o fai e lunga le alofa e tu au. E fai lunga le kamu fai e loka matou. Mania la. Wa i male leanga ya mako. Pa warga. As kam kiki e maronga ai. Ele pole iai. Kale ue wha ngā tangata. Taonga. Kai pera le mele o whaki a se. O le o fiu se me so sanga loia. Alo kau fai o so e la koroia. Mania la. O la kou i e lenga o whau whakasi mo se mbea. Pe a fai. E mo i meo mori aingi. Wow. O la mori anga. Ai fua e lunga ni. I mori mau tangata ia o mo fai o la ko ia ta pule mene ia lela e o fai me se man me makanga ma soli tu la fono a fa me so ele Hamilton e mai o sa ile le Hamilton o lokalo la ko maliela ne wana bili mai ele se ta mama tua foi a se man o foi se tasi foi o e ma sandiana bili fa man me mal pokalame fa me se tole fo ona ai sa o ne fa punga o le fa me pole ai fe pole ai la le fe mai sunga ia pole ai malanga mai Samoa le sa ili le Hamilton ia o fa le shota mai ya se manu fadi vai la oficilia le fiona hero pe sa ia la oficilia la wa tali le fa fonga mai se manu male ia se man o le tali nda yoe wa lo te tali tonu awia ana le fai ato leo mai fa fo sa ili le Hamilton lo vinga o leva na lo fa male le Hamilton ia pe o foringa mai o leo se o la to sa menga ki ngai lo to mambalo le tunu o le kala pepe ale mea ka ua silfia tatu atunu ele kasi ele lua ele kolu ele se fulu ko ki a lua se fulu valu morianga le moria malie la e fule ia le ngau se fulu valu ele se me kala ki la o le tala le a ai kama leo le ngai le so le kai I fa va pisino kai foi le uma sa vale me va fo mai le po le langi yoe ia ale o fo ngai kama lula ko nu fa pe o ke o fo foi le tanga to le fa talanga ai le ai ya molianga le wo ye ele so foi le ya ngobeli pa ga vela le fa ko awa foi le ko ke le sa oia awol pole kupi awa o pangi fa sa ke fo no ko asu leo male malo pe a fai sao ia ale wo so kupe wala wo lo ka un fai se fe la ko a wa fa puiar bele fa kalma mariela a puiar bele fa kalma an me mo ki go anga ma ko
e lua mea ia moli ai e asa malakongi e le ngaka o le oki o tu tamatiti tu au lang kua i fua ia male afu male mele kua i fa mai o le oki ka pule fa o le oki ya ya laut ia o kola ya o le mai o kile kan kongo ia pero e fa ia le langa bea ha le la o fo le au lo ia le si sa fo ia bea maliela yengi ala ka kai mai ruma ya laudi ma laudi na ya mai ana i fica ko filo ya kwal mel fakar ka ya yo ka ko filo il mel yo ya le wa ke no ai no ngai mo moi ni ka le popoli le popoli o le ka ka no fi o fi ngol hero ma le mamaro le tunu ala ka no fasa e dunga le popoli ya pero disi me fina mafofau o mafofau al melenga fsini ni ai fina le fionga sarapinat e pele fe se tu la fono fina le e siaki ai tangata fina le po la to fanga inga meio fala fasai o denua ana fai le mena wa le bana moi ungo me umane pa o te noa e le maro lo tangata ngai longa vinga lai matuai ya oia le te video tu le sa marolo longa e ke marolo e sa dunga le ka e marolo te loa ya fa fonga anu fa tai tele lava te loa foi wa lava foi le fa fonga anga foi le mamaru le tno e te tali tonu le tele o te mi o tato fa so o tato le fa so e fisini ia tu langa fina a tato fa so i winga o tangata ma winga lo fa ria lo fa penana o le le tno ia le o tato fa so e si me te to fia sa no ila fionga le hero na te le lo no a wa uia o matu no pito la au ma fa la alo ma ftai ia ta tsone mana ia hoia le mana ia fa so le po mana ia tato fa so msal tala no fa fo mai fo isio tato ma ftanga ma sani mai la to fa fo mai ia le tato tala no tato e le ga ma ga fa so ma dia da e lo toma mama lo fia ile ai se me alo rua le se me tau fia ta totala maliela ia o le alua kua fa tala ga tele po po le foi u la le totala ila wa me to maliela o le bea ka ke maga o mai fai ale u ka ki mai le so lo smulu la so lo me te o itai awa o ko wa mai ka ru i mai la le pule tato fitau i fa misno wala ko a ko paro ke foi ka ro la uri li vaso ke la ko metata le lo le Facebook fa mai tato te fitau i fa misno ai deve eu fa misno ale ala a fia foi mai la fa misno ale o mano le foi la fa ka ni le ala ka ko tato e so e la mi to no mai ya me sa o rua ye to la u pule ya o que no pule ya sa pero pule ya sa ma tanga tandi ma le o que mo kwa yo ku ai ya mo mata ri mo chilo ti ai ya mo fa tali mai tai il fa mo sino o mai le ala no o talo ale ala mo le ta lo ya se me la o que mai ya ka kai eso e la mi ko que avea que isso ela me to ela ka ko ia o que me mo isa a pe fica pero fica mo la ko a mi to ba so ela me ko mo se bo me ela me ko o le na vale que lo fai o le mo me ko rungi so fa me so ga couper a fresca você o fresca o whanga ska me kiki feo ia. Ka mo ave uma kupena ave, ka mo fai se fesa. Awa ka o ko sa. Ele vale a sa mia. O sa bo, ia la me whanga o ko me ko ko lafi. Ele o mai se ko fo I o ma ga ia ka mo la le fa ko ru ai aso.
Wale lei oia o le fai mai. Dala kau I fam skonga. Au. Ba ai e tole foi e fua feu ronga la foi ka ngol. Feu nga kai feu. O feu e velo nga papai ayo kamai ayo menga amo bol ponga le vanu nga le vanu. E ba te me fa fam. O le fa pe me tole foi ka kau fam skonga. Ah. Ya, al pa me le for mai wa ma ai ni for tu la for. Ah. Halo. Ya, pero Lo na mane un sa nei po I la wafionga I le li fai pule. Te tonu foi ia o tu ne pa foi le po ma malulu foi o to inai I New Zealand. Mo le tu lava fa malo ma fa aftai fa ye le leo ai nu ma fonga tau moli. Sunga I fa fe nga fa tua o o lo lango ina po kala menei. Ia me se foi o te mama tua tina ma tua tupu mai e o Samoa. E mori atu ai fa tai tele la wafionga le ri fai pule fa vanoa mai pe o lo taimi tato tatano ai e me o tupu le tupu tau tupu ia wala ma fo I le sila fia le mamalo le tunu me amoni ma fa maoni tawia ina yanga leile atua I la wafionga le ri fai pule ma wa pe lo soifua ma lo ina ia wale o fo ina I o lo soifua e tau tu ai le tunu ai mai se la witu ma lo pe le fale ata numero tolu mo le tu fo I ia lo fa anga I le fale tua o fo I le soifua ma lo ina I fo se taimi ma se aso e to tali wa I fa nga malanga I Samoa ia tato feilo I pe I lungo tato wala ata ia I fa malu a anga le le o le atua I fo fuanga o malava o lo fe nga iai no fa tele atu manuia fa nga malolonga nei po ia me ia sau noanga I te fa ma vai mai ai na tu ama tua pa anga no Samoa bi ingole atua me se foi tapo inga le HRPP. Ia, mo le atu fa tai tele ai no mo tole foa ele fai ona na misi ya te au tato por kalame le ya sa. Dai. Le ta ua tele a wal tato pitola au e fa fonga mai na tato paanga masani le ta mamtina matsua e la to lo fia maua fa mtalanga tono me lo tupu tato watunu. Le fai ona ngalo le tato por kalame. O le alawa le manu rogi sila ma le se mea e ngefiafi. Ia o fakula mai. Ka ko kala o ka taua til. Ia le mele o mo ia ngi pongi. O sa al kala ka mahule le o kurisi na ia ku pega ka. O breaking heart tan mele. Ai. Ia le tu me uma. Ia pe tato talmo pe. Ia le ma tira o margi masinga male masinga. Ia na tala tato fa moi. Maniela. Ia tato fa moi mata o fio le lo fo le tua. Morona time sao. Ia on fina gal fa ali me uma. Ia e mo le toi pele. A fa fta ia la to uma na lo fa mai ma. La ngo mai tato fa moi. A mesel committee. Ia mesel foi tato o malanga mai New Zealand ia Australia. So se me la mo lagi. Malanga mai ai. Ia mesel na tinama. La to malanga mau by Perth. Ja, fa fetai lava. E se le taua, ja, fa fetai si le tato wata le na pui. Ia o le ale fai o le a tu mau e pea. Ia e o ai fa o vau tato wata nei. Tato te mata I pea. O le a lava le tausanga. Le taimi fo e toi tu maloma i ele ta pipi. O le a tia le kale kai. Ka ko ke makamaka I pe tesa. I po le a ka si kasi ai. Fa fo ile vi inga ile tua. Ia ai talo ho ia mo pe o luar marus. Dai lava. So ya karia mai kuma tato au fe ngalo ina. Ia fa o e pe nei por kalamita o le tau tu ta o to fa ia mo sa mo tagata. Está o tele. Ia ai ka pe na fo ile ia al mato ta po mai sa mo le tatu va fa ia mas fo i New Zealand. Ia olea tato fa pe na fai. E manu ia tele nei po ma se leva ia so fa mo ngalo. Ia la tato felo ai pea. Ile lo fa malanga leo le tua. To fa ia so fo. So foi ia lo fionga le hero. Ta sir minute ua te ai nei le tu la manu sini au sitalia. Ia o tato por kalame na ma le fionga I le li fai pule le tu malo fale ata numero tolu. Talenga ia le ala le pule rimoni ai nyafi.
i le nei fo i tūla le fiafi, pe se le momori atua ia lo whaanga i le li whaipule, ia whapea fo i le whaletua ma le aingali, ia mai se o paanga o malawa o e olo o mafuta mai nei tūla le fiafi. Samoa ile polonga na fua ile atua papa le puna vai ola mo Samoa peheta pipi Natalia pua puanga ile taufa afuluina le maao Sofia faiva ole tai tuila e pawa malie malo wa malie o afa afetai no soifu atautua mo Samoa uelo alo atausanga o e ole toe iuta ya upufa yo Samoa maile amatanga e milava inifita uava e manua ile no foa mama upea olango ole vaawa ole atuana teta itaina eilo alava ole tauta ipoto ia solo uloua etawi maile langilo uso ifua tautua le heita pipi aloria yo faiva tamali ua e masani ya ilava ia tasi o le roto mafaamu amua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua o moli atu le faafetai i minisita ele taufa ailo aina awa engangana o ngaluenga tele atina ese ua manuiai Samoa watu mapu e aita ua imotu
tasi o le roto ma fa'amuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tapipi aloia i o whaiva ia whaatamari ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma fa'amuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua Fitu minute ua te ai nei le itu lai walu i sini au se talia. Ia le vi o le HRBB pe o na tapena ina i le susunga i a kolisi leota ma le palitua ia mai i Queen Selani au se talia. Ia ma lo whaptai lau sunga kolisi leota ia mo lea fo i vi inga ma sango fie. Ia e au ngā umalama mea umai leise mea i le au ngā. E fo i lea vi inga ia e toe whamanatu atua i fo ia i fo i se HRBB lango ua tau whawaiwai ia a sila mai o tau wata pe o na tapena ina e le sunga ia kolisi leota mai taimi sa ngā lulue mai ai ia whamalosi mawai fo i le toe whanguwhangu ai fo i o le loto whamalosi e lango i wā lava le whina wino le amio tonu pau lava leo le mea e le mawhai o na ngā o iesesi o nganuenga le lei. O alava nganuenga e te whaia, whanganuenga le lei e te whaia, mo se manui o se isi, ma se isi, mei se foi e kale si atu nuu, le mawhai o na ngā o iesesi o nganuenga na ngā lo sila, ai ia fofo ngā lofa o le atua, ai ngā lua e malo fia i loa, ia mai maulo kai mie le mawaso mea. E si o vai o hele maua oe le anga esen nga luele e nga lue a wa le si tangata fa o la ina I au nga lue nga lelei a le mo oe ai mo le si tangata e au nga ia nga lue nga pe o nga lue nga no fai le fionga tai sili nga lue nga lelei mo sa mo uma ia ai le pe o mele le kula I mai ngei fai a wala ba la tau ai nga manguia o la tau ai I o fe menga fola ngai le milionga e tu wati o tau dim la me wa fa nga tai na tu miliona ia ao le atu no e pe o na fola ina la me wa fa nga tai ai sea la ngai manatu fa pito manatu na o e lava ia mau au milionga ia fa matalanga na fa tele lava sunga ia kolisi leota ia mole vi o le HRPP e wha manatu ai pea atou ngā ruenga lelei o e sa ngā lulue mai neve nā taimi. Telefoa e se mea te toi fia sau noa iai a le a wha i utato pokala. Nea, o le tunanga whainale pe o na whainale na tamwhai atu whainale le maftanga whai ma le sunga whai a whaasina a nunu a Get Power ia le whaidau tusi o le vanga whai o le whaidau tusi o le maftanga a whina le atua i le HRPP i Aukilani ia lena mo mani mafsuta inga ia e whina I tuatua noa le marofia ia wale mwhaina me lunga tātu pokalame ana nganga fia i la nganga lava le whaafitai lava I nisi fo i o le maftanga in mai lo mataulia fo I le vahanga lea e ese lava le HRPP le maftanga tene lea ia ese foi vanga le ka o le Blue Heart le la o le tamaitai la ia po le fionga foi le tamaitai fo mai ia le sunga ia le ota lisi beta ia pe o ia le sa tai I le committee le sa fa foinga le fa moi ia au lona ali le fionga ia matafeo a toa beta ia le foi sai I le vaenga le tu se sa nga lue mo vaenga ia lua mo le po ia o le tulanga na sa mananga o te le lo swafa o la to umala ia la vo si la fia lunga tato video le danga nga fa pe si su mai fasina ia no lo ai leo sua fa ia paun melote lo o le sunga ia leota o ia mai vanga leo le Blue Heart ia vanga tele le ia le mata fa ia fa pena foi ia tama ia
Manuo ia ma le tamafa ia fimono lea a le pele latu sui tai ana ia e fai lau tusi ai le fitalenga le lio ainga ia fasina pio nei vaenga io te fai tete o te tautalai ia ona te talitonu e lua vaenga ia pena e fuina ia le vaenga leo le pluhat ia le la sanga lue fatas ia o le maua le au ia fasina pone ia atonu hisi temi ia alfafitai tele na ia malama foi na maru le tunu ia le faali o tonga venga bi ia le ri ia foi o to pe sa no ai nu le penga o ia disi tonga venga le ola tu manfa mawina nungo penga fai langi e sila ile fiona te sili ma le HPP lo ai sa moa ia tonga venga fa manuia le tu ave pele tonga venga le lei ia o te talitonu ia o te do foi le tamatu anga ia tu foi eu pongi to fa mo ia te do foi ia e fa tau vale foi ia la to mai foi nei ia ona mo to mo foi nei le au sina ale HPP ia ona to mani la lo maftanga ole moto sa movi ngole tu vale moto sa movi ngole tu na le HRPP da ia ona le swafa tato pokalame ia e omana famama foi mamaru le tunu te tonu fo ia po fela vo nei Australia lo nofo ai pe lo ala la le HPP me le pone po la lo foi Queensland po Perth po fela va ia me se foi America America Hawaii ia ngale yo le Alaska me le ia finale ia se maro Hawaii me lo ia lilo fo tu manu ma fatua ia baby present la tato fati no le tala finale faile malai fala lili o lupe nei le HPP sa vai le la fui fatasi i sini Australia vai le sini o lo ia le tato mota sa movi ingo le tua ia la tato fi fatasi da voto vai le sangi mai foi o Aukilani Aotearoa e fia vai le tato mota sa movi ingo le tua talton ia le o mal tu fa ia tato e di to mau pe to nai lua na ve yaso ia na mai ala le ta pe nanga ai uma to le fo ma ta to mot ia na fa do atu do la ia mo maru le tu te minei ia na ta talo ata to yo mai le aso ia te ro pa na dungal mat senga fa maru do atu to tele mat senga nu me se la bana sa fa maru do atu davo le mo se no to le fo langa le wo suit ka ko kia ta to sa ta to kia fe lolo mele ne data atoa ngai dunga kia marosi dongo vinga ia o lava kismasi marosi tatu wan o le toi mo fonto le fole sai e se fonto le fole la langa ye foi puro le vanga le vo leva na ye tatu ko kia e fa vai ola to put fa tai tele nunga matu senga ia le faina le si meu vai a sa mo yo mafuta tu de fionga de mai tai tele ia ngali no fa le la su oi ye beda desa ye do de nga wa lo ke do oi ye ato tele va nga de ili mosia va do ye u vai fu ye au sa mo nga le ko le fu au ka wa ye na mai dei da va ya la u fa do mai ya cha ye mena sa mo e deo ke de ka u la va oi al mesidia do va ya sa mo nunga to senga du ya tala tu na mata fa manuia le tua manuia la val po nunga ta tu senga mo fa tu vandoa se aso lu ma fa nu mo le vandoa ya me se fo ile ma futa mai o le mano le tunu i lunga le tatu apio fo linga ma lo lava le eva mai eva fa tamali ya ai le ko va ia ku si va nga fo isianga a makamaiona a Laura wa vale ia no inga le fo wa la la fi inga wa ma kun fa silanga la kosifi e manga mi fixe la uli mas e se kai mi va velava ia idea ia fa tai lava ia te oto uma ia me se nisi o mamalo le atunu o lo ma futa mai tono fa fa inga duenga fa manuia le atua inga duenga le neipo ia le fa inga malolonga le mamalo le atunu isunga i fa fe ngai ngam faltua e mai se o tamama tina ma tua tupu mai o Samoa maua se fai ngā malolonga le leile po tatou toi wheiloa i tatou porkalame i le asolua pe apu le alofa le atua e momoli i aino tau soifua maso mātou wola wha malulu fo i se tala ua le tauta mali i lau whaafonga mai Samoa
la fo ia i nu ele aina ia fale o le atua lo fina ngalo e mangalo ai le au nanga le maot Samoa vi ingo le atua tatou toi feilo ai fo ia e fa soifua ia mai le maot Samoa vi ingo le atua i sini au Setalia.